ISO step ko da mo. Ai, sa ni organize na sāmi vai ko dinda. Ali sound check sāli organize na sāmi vai ko dinda. Ishiwui masowo apamli rāzanghaira, ningshihaira, ara ishiwui hokharai hi lungshim kasārna khuikāmiranu. Zimiksho, o, ngashankhui kakhavai, o, masona thāna, o, Tangkhul wungramwui kathāna kachungkhana apam hili masotmi khavai rāzanghaira ko. O, Hunphun Ayaonao san saikorana, o, kachui rengreng eina, o, thānrā khami hithāda, o, Zinghungreng, o, nawui sokhami tāshungmilo, kathānabingwui tunglila langmeida aja ngashan sākida khalei saikorawui tunglila pheipāng machikhavai, o, khayangmilo. O, Zinghungreng, o, Hunphun tara yakhawui ming singda, o, nali poli ko, o, kashi shoklo, o, kaphā zanglo. Hui. Hui. Yaruina settle sāmamānda leilakha, ara haokaphok seihā hi Pastor Ningkhanmung A Suirang, SDA Church Ukhrulna sāmira. Yaruina settle sākhuikahai thili, ana atam khuimiranu, ningshinara. Aja program wui suihai mi hi Pastor Ningkhanmung A Suirang, SDA Church, Ukhrul. Haokaphok seihā sākhavai Pastor Ningkhanmung A Suirangna sāmiranu, ningshinara. Apam hili ishiwui haokaphok seihā hi marākha haokaphok seihā sāmikhavaiwui vang Pastor Ningkhanmung A Suirang, SDA Church, Ukhrul li atam mida leiya. Haokaphok seihāwui vang Kanmi Luikhamna rāsāmihaoranu. Rākazip kahaiya yarui saikorali, kapona saikorana khayākashi eina, khayākashi chitheida ithum saikorana ngarthuingarumsa, kala haokaphok seihā ithum sāngarumsa. Saikorana Vareli khayākashi chitheida ithum haokaphok seihā sāngarumsa. Seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya kazingramli khaleiya he Avā Varivara. Awo ayiwui thotli, athumwui ningchukli, Varivara leiya kaji nana chitheimida, hikathā ngashan hi haophokmi kahai chi, aruihon ithum khanuithotna awo ayina sāchithei kahai ngashan hi aja zimikshora haophokri khavai Hunphun ngareili leida khaleiya ngasotnao khavaknao, Hunphun awungana thānda, kala awui Hangyu wungnaona ngachonda ithum hili rāzanghaira kho, he reikhamataiya Avā Varivara. Aja zimiksho sāvā kaji program saikora nali hamsangda nali ngakaoda leira kho. Nawui lukhamashan leikashi awo ayi thotli sārāchithei kahai chi phaningunglaga, Avā aja makahatlākra nawui lukhamashan leikashi ithumwui tungli tāshungmiluira kajiwui shitkasang kachihān leira. He reikhamataiya Avā Varivara, awo ayiwui thotli thangmet chi sangmihai kasā chi ithumna phaningunglaga, Varivara na he kachangkhat ithum mikumobingli leishilāka kaji chi shānkhuilāk kho. Achālakha awo ayibingna kasā khavā hili munlāk eina mathei kasāwui vang thingkung lungkaili khorumsai irira, Varivara mathang mathang ithumli kasā khavā leichaowa kaji chi theimida, arui nali khiwui ming singda, khararnao eina thuilaga naoshinao tāshungda nali khayāshida nganingda nali nuisokmi poruishitle. He reikhamataiya Avā Varivara, ishi Tangkhulwui thingphun rivat haophok khavai, thei machi pai machi tāpai khavai, nawui khare zingrot chi khangakao eina ngasoda ithum hili rākaziphaira kho, he Avā. Zingkum hi nana sokhami zingkum khangasāngasakmiluiro. Ithumna thei machi pai machi tāhaokida khalei, kala hiwui nali khangakao phanit rung hili nana ngasomida leiya, nana thānmida leiya kaji ithumna shānkhuiga. Chithāda sāda Varivara nali ngakaoli, ithum Tangkhul khali, kala Hunphun ngareili hili pamda khalei, ithum thei machi pai machi tāpai khavai khare zingrot tākhami hithāda, nana ngarā ithum kachivali manglāwui zingrot khare chili ithumli kasamphang ngasakmiluishitlo da seihā sāra. He reikhamataiya Avā Varivara, okathuiwui lumshinao, okathuiwui kasā khavāli yanglaga, Tangkhul hi Varivarana sokhamiwui manga eina manga zatlāk eina theiya. Kha Avā, ithumna sāngui khangai, vākhungui khangai, phaningui khangai leisā irira, nana pheomihaida arui apam lashung chaoda thānmi kahai hi ningshishihaiya. Chithāda sāda Varivara, rāzangkahaiya nawui naongarā ithum kachivali manglāwui zingrot chila kasamphang ngasakmida, ithumna kāngui kahai, zatngui kahai saikora chi wuklungli hāngphatda khalei chi nana khuisangmihaida, manglāwui zingrot samkaphang hi eina nali ngareiungda, kasā khavā nali ngareiungda, na theikazakzak kahaiya miyur mijat khangasā ngasakmiluishitlo da ngakaora. Varivara, na mazangakha ithumna sākida khalei, vākida khalei saikora hi aremma ngasāhaora. Na mazangakha hili kathānabing, kashurabing ithum kongluihaipaishina. Varivara, shokrāda khalei ithum mikumo khikha matheimakho, kha namangna katheina. Nali kashura, nawui kahāng khanganābingwui vanga katang eina tangda nana theida khaleina Varivara. Chieina nali ngakaoluishitli kho. Ithumwui khangui kharang chi pheomiluishithaida, arui atam hitharan kateowa wuklungli nali ngakaoda khalei kachivali nana somida, hikathā phanit lumshinao kasā hi eina ngashida, Avā, nawui sokhami pokhuida nali ngasunlaga otsak rumshitlui khavai Rāzang kahaiya khararnao san, awungana thānda, kala awui hānga wungnao saikorana thānda, kala hili chief guest sāmida khaleiya, maso sāmida khaleiya, kathāna kashura saikorawui tungli, nawui sokhami chi latluida kasā katāshungmili shitlu da, ithumwui meeting, kala ithum lunshinao hiwui haokaphok eina ngashitda nali khangakao hi, nana lumashan leishimida kakupva eina tangda nana kathānmilu da, Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda poda, apam kathara shākada kakhuisangmilu. Amen. Ningshira seihā sākhamiya Pastor Khanmi Luikham, SDA Church, Khararphung Tangli. Samkhangarok tui kala presentation hi Swart Samuel L Shimray, Co-Convener, Organizing Committee li atam midalei. Hallelujah. Ina hallelujah jiakha, yarui saikorana ra hallelujah kaji kahāngmilu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah hi achālaga Hunphunna shichin kasā. Ringphāmeiranu, leiyāmeiranu kajina. Aja Hunphunwui motto, hungreiru, hungyāru. Ishina chithunda mikahai, Hunphun avākhararshina chithunda mikahai. Nathum ringphāmeiranu, leiyāmeiranu, leisangmeiranu kaji ishi theme na. Aja Luira Phanit 17 Marun kachāng 2025. Zimiksho hili ithumli, hili thānnakhami saikorali thānnakhami wungnaokui, reisang chonme, Varivara chili rimeikapta masotmidalei. Mai, aja hi zingyat yangakha, mathālāk eina machi zat theidalei. Kha ayāwuili ajana mathāmeida leidalei. Ithum mangachei kha program saikora hi, tacham taraman singkakhavai, nathum mangāli rimeikapta ina salam sādalei. Ithumwui yāshikpaiya, aja zimikshowui maso, Tangkhul Naga Longwui Vice President, ithumli rāngarumhaira. Ithumwui phanit hili yāshikpaiya R.S. Jolison nala, awui ot manga kasak pai, kasak kachungkhali sārala, nothailaga, Hunphunwui phanit hili rāzanglākra da rāngarummi kahai vang, ningkaphā ningkashi kachungkha phāshokdalei. Guest of Honor, Wungpam L Shimray, Chairman Ato Longphang, ithumwui mi papamei, lamnao rāka, aja Longphangwui Chairman sādalei, anala ajawui Guest of Honor sāda rāzangkhami vang ningshilāk haira. Kala ithumwui special invitees hi, President Tangkhul Naga Awunga Long rāzangmidalei, President Tangkhul Shanao Long rāzangmidalei, President Tangkhul Katamnao Shaklong rāzangmidalei, President in charge Tangkhul Mayar Ngarā Long rāzangkhami vang ningshihaira. Chairman Zingsho Longphang, awui colleagues eina ngasoda rāzangkhami vang ningshiya. Chairman Zingtun Longphang rāzangkhami vang ningshiya. Chairman Aze Longphang rāzangkhami vang ningshiya. Ithumwuili arui invitees alungli Michael Zimik hi marārthura. Shimkhurli kathi kasā leikahai vang eina marārthura. Ithumna seihā kasā eina ningmisa. Lanmayo Luikham hi marārthura arui, ithumna phaningungdalei. Waitingson Shingnaisui, katāli pamhaida marāra kharar thāda leidalei. Kathāla ithumwui, athum ithumwui vang, athum akhana kaji phaningdalei, kala ithumna akhana kaji phaningdalei. Hopkinson Chiphang, DSP, ithumwui rāngarummidalei, ningshiya. Kala Anthony Shingnaisui, DIG, ara marārthura, kum tāri leida. HA Hungnangna Teresa, ithumwui rāngarumdalei. Ningshire, kala athumli ngasoda team, executive colleagues kachungkha ithumli ngasorādalei. Well, aja Hunphunwui Luira Phanit hi kachālaga arui seihā kasāli hānghai thāda, awo ayina atamli mayonsālaga, athum aron ithum Christianize sākahai tharan chili, Vareshi onkahai tharan chili, kasāngkha neglect sālaga maleisāthu, mamayonthu. Kha khanuithotna phaningkhuilaga, hanga wungnaona zizikhami alungli, hi mayonphungra da, awungana thānda, aja ngakomlaga, aja ithum mangāli, HAKIO lungsanlāk eina ana phanit hi machopaimara da, hanga wungnao thānkhuilaga, frontal organization li ngakomlaga, aja phanit hi thāda khamayon samkaphangna. Mai, ina sāngkha khararchan mahānglaga, samkaphangngarokwui, hiwui advantage khuilaga, akha khani hāngngai pava. Hunphunwui phanit hi kachungkha khalei alungli, Luira Phanit hi tāmeikap kaja akha ngasai. Ithumna Bible li yanglaga Israelwui phanit hi kachungkhana athum. Ithum Vareshi masārang, Vareshi masāranglaga, hao sādalaga, ithumla phanit kachungkha mayonsai. Phanit shāndalaga, 12 kāda mayon. Kala chi hermamānhailaga, mai, ithum mangkhap mayonna, mangkhap leipam longrila marakhali mayonpapamei. Kha hiwui ngachaili, Luira hi, theimachi, paimachi awungana mashaomilaga, seihā sālaga, aja khamong shokmi, phanit hi rākazang, iwui aja 2000, Proho zingkum 2025wui, hi rāsamkaphang theilaga, Vareli kachungkha ningshiya. Ina himang hāngngai, Hunphun Luira Phanit mayonda sānghaira, ara, khanuithotna thuilaga. Kha, ajawuili significance sālāka athum aya theira, yorali, yora khangkom, yora khangkom haira. Yora khangkom hi kasāngkha thili khangkom haira. Ishi Hunphun ara hina matangaimara kho kaji hāngngai. Kha, ina ithum awakening akha sāda, Hunphun hi kok kasālaga, ara mangāshong muivākhavai. Ithum kok kasālaga, Varena mikahaiya ithumli phanit chungkha mikahai hi, ithumna ngaranglaga, Vareli yangkalaga, ithumli phanitla kachungkha mihaidalei. Ithum mayonlaga, raoming tekmatei ngasaksa. Ajawui invitees bingna, kala chief guest, guest of honor, invitees saikora, special invitees saikorana, hithāda rāzangkhami vang ningshilāka. Hanga wungnao, awunga da thānlaga, hithāda ithum kok kasālaga, zimiksho hi ithum khamayon samphang eina raomingli tekmatei ngasaksa kaji hi ina shinaga hāngkaphang tui hi hāngkahāngna, saikorali rāsomiranu. Ashiwui samkhangarok tuimikahai Swaraj Samuel L Shimray, Co-Convener Organizing Committee li ningshilāk haira. Hi eina ngasoda ishiwui pangran presentation hi khuikāsa. Chieina khare sāda Chief Guest RS Cholison, Vice President Tangkhul Naga Long na kakhuimiranu. Pangran hi Swaraj Samuel L Shimray na khangarānmiranu. Khare sāda Chief Guest RS Cholison, Vice President Tangkhul Naga Long. Kakhaneli Guest of Honor Wungbam L Shimray, Chairman Ato Longphang. Ningshilāk haira. Ishiwui special invitees bingli miki kaji pāngsin hi ithumwui khayāshi kapaiya H.A. Khayaiwo Hunphunwona khangarānmiranu. Khare sāda President Tangkhul Naga Awunga Long. Wungbam L Shimray, Chairman Ato Longphang. Wungbam L Shimray, Chairman Ato Longphang wui hi Swaraj Samuel L Shimray na. Yaruina pāng pānglāk eina kaphemisa. Ningshilāk haira, special invitees wui hi khayāshi kapaiya H.A. Khayaiwo Hunphunwona ngarānmiranu. Khareli President Tangkhul Naga Awunga Long. Kakhaneli President DSL. President Tangkhul Naga Awunga Long. Kakhaneli President DSL. Kakathumali President TKS. Kakathumali President TKS. Khamateli President in charge TMNL. President in charge TMNL. Yaruina pāng kakaphe chi mamalaimihaisa. Pānglāk eina kakaphemisa. Kaphangāli Chairman Zingsho Longphang. Kaphangāli Chairman Zingsho Longphang. Katharukali Chairman Zingtun Longphang. Chairman Zingtun Longphang. Kashineli Chairman Azei Longphang. Chairman Azei Longphang. Kachishatli Lanmayo Luikham, SP Tamenglong. Kachikoli Michael Zimik, Ukhrul District Bar Association President. Katharali Weddingson Shingnaisui, retired AGM SBI. Tharāda akhali Hopkinson Chiphang, Deputy Superintendent of Police, Ukhrul. Hopkinson Chiphang, Deputy Superintendent of Police, Ukhrul. Tharāda khani Anthony Shingnaisui, DGP Indian Army. Anthony Shingnaisui, DGP Indian Army. Tharāda kakathum H.A. Phungnangla Teresa, former UHSL President. H.A. Phungnangla Teresa, former UHSL President. Ningshilāk haira, ishiwui presentation hi hi eina kuphai sāsa. Ara ishiwui kashu tui hi Wungbam L Shimray, Chairman Ato Longphangli atam mida leiya. Halilo Hunphun. Ningshire. Ithumli mathā zingya samphang khangasaka, zimiksho kathāli phei kasang khangasaka, Zinghongreng Wungnaokuili rimeithuida khayā kala masot chi midalei. Ina khayāshi phungki kajiya, Hunphun o, KIO, Hunphun Philava, kala organizing committee wui member bing, kala matailāk eina aja ili atam kachida ithum otsak rumchingda khalei TNL wui Vice President Sir Jolly, Chief Guest, ningshinai. Ngazanlāk eina Hunphun Luira Phanitwui program sangda khaleiwui alungli, rāngai rere mathāntup eina rākhami vang rimeithuida, Hunphun saikorawui mathun eina kala ikhrattawui ishi longnaowui mathun eina machuilāk eina masot midalei. Special invitees kala program li tharuk khuimida khalei nathum saikoralila iwui ringkaphā masot midalei. Matailāk eina aja athang ithumna ishiwui samkhangarokli Tao Swarajna tharlāk eina aming avava mingsinlaga rāzangda khalei saikorali khayākashi kala ningkashi ringkaphā hānghaira. I ara athumli mi avavali aming singlaga mahāngluingaike. Kha aja matailāk eina longwui alungli ot sāda khalei CSO bing saikorali kathānabingli iwui shong eina latluida ningkashi miya. Kaje program hili aja mashoilākla katongana rāngarummida khalei. I khalattana Hunphun akha sāda inala rāngasakngainaoda latlui latluida phone sāya, athumna ringphālāk eina rāngarumkhami vang ina kachangkhat machuilāk eina nathum saikorali ningshinai kho kaji hāngkhangaina. Kala chieina ngasoda arui program hili iwui Ato Longphangwui Vice Chairman, Secretary, kala ishi phungvu tharukda ishi hili chiko rāngarumda khaleina. Ningshinai. Aja ina hithāda apam hili ringphālāk eina nganingkashap, nganingda khalei kaji hi ishi phungvubingwui katom khami manga eina lāka. Phungvubingna ili atam kachida iwui kasak kapai saikorali katom milaga, iwui khavāt saikorali athumna ngachon milaga, hithāda ot manga tarākhali ungshung ngasak kahaina. Chiwui vang eina ina iwui phungvubingli la ningkashi phongshok khangaina. Arui phanitwui maramlila hāngser pampamhaira, kha thāla ina matailāk eina ithumna Luira Phanit mayonda khalei hi, hiwui kakhalatva khikhala jilaga, Luira Phanit hiva khamataiva awungana theimachi paimachi mashaokhami, luithuikhami kaji hi khamataina. Achonthang thuikahai zimiksho tarik 15 thangon awungana tharlāk eina luithuimihaira. Mai atam akhali luithuimida khalei, theimachi paimachi, mamachi mashaomida khalei hi khareliva, awo ayiwui atamliva, thingphung luikhavā hina akachang sāsāhaoda, thingphung luikhavā hili rinlaga ot sāsai. Kha ara thotna reisang maman kachiwui alungli, theimachi paimachi tākhami mang maningla zingkum kathar hili, otramwui vangla, leisakwui vangla, achonthang tharlāk eina seihā sāsangmihaira. Ningshina kho. Ithum theimachi paimachi mang mamashaora, otramla mashaosei, leisakla mashaosei. Laga ithum zingkum hili leisak mangavāmeida, otram mangavāmeida, thingphung vāt heiun chumeidung khavai ithum hotnalāksei kaji hila hāngkhangaina. Phanit hili ithumna sāphalungki kajiya, Ithumna hili matailāk eina masi yangyai pokakhui atam, mawon pokakhui phanitna. Chiwui vang eina ithumna akhama khanao athumva ithum hili thingleira alungli khuisanghairaka, yarui saikorana chili pāng pokripraga masi yangyai pokhuira. Chiwui kakhalatva ithumwui zingkum hiwui haiun hi seichang khamei thāda mamazan pundarano da ithumna chili ithumwui kasā khavāli suihaida mingzairaga pokhuiki kaji ot mangāna. Ithumwui Luira phanit hi kasāngkha mayonhairala, aja rāshungda, thāda mangā makakhui improve masākhanā thāda akha khaniva leiya. Hikathā khala jilaga, matailāk eina Luirali laa nganui phalunga. Laa khanganui hili ngalānao yarsin singkahai saikora khipākha makazang masāpaimana. Hi avāvana hāngchithei phalungra. Kachikathā ngalānao yarsin singhailaga, ngalāva china laa khanganuili mazangmara jiakha, ngalāva chili khare awo ayiwui thotli, o, ngalāva hi matharlura, ngalāva hi longkhamang haira da khuisai. Chithāhaokida, laa khanganuili yarsin singkahai ngalānao khipākha makazang masāpaimana. Akha khani makazangbing chi rinsit eina athum chi makatharla leikahaibingna makazangna. Kala kalikhada kachikathāna iwui sākahai hi thumhaoga da ngathumhailaga laa khanganuili zangakha, cha kongsang chat kathā, kashan ngarai kathā, kala phei khangaphok hithāda ra shokkapai dala awo ayina khararnaobingna ithumli khararchan sāi. Chieina ina hili hāngkhangai pava khikhala jilaga, avāvabingna aja ngalānao yarsin singkahaibingna laa khanganuili mazangmara jiakha khiwui vang eina, na laa khanganuili makazang masāpaimana, nali khi leihaokhala kaji question masāmirak thukhala kajina. Avāvana honda katanlaga, ai shin, naona i laa khanganui mazangmara jiakha, eh, da cho mazangra cho khi kamatam cho. Ngayā singringva laa khanganui tamzatda da. Avāvana katan sanglaga katomkhaira leipamam kho. Chieina leikashiya, Hunphunli leida khalei avāvabing, naongarāna hikathā ngashan hi mazangmara kaji tharan chili, khiwui vang khala ngashan hi ithumwui lan maningla kaji hi avāvana hāngchithei, hāngmachin ngasakngai kho. Leikashiya avāvabing, naongarāli tharlāk eina katommilu. Chieina ngasoda, Luira hili ishi Tangkhul kala ishi Hunphunva yorali sākho kahi khangachāna. Aya zimiksho Hunphunna, Hunphunwui yora, Hunphunwui shanao khu kateili, yur jat khangateili phathuikahaibingli, phuvākahaibingli, hoda yora ngakomda, yora sorkhangasai ungzanga, ringphānai, ningshinai, kachangkhat eina nathumwui kathei, nathumwui azak kathei chi ningyāng kachangkhat kho. Yora mashā eina shat shatrangda ungzanga, kala kachikathā maungzangrarthuda lan eina chiho khaung khikha chi yangsālaga thingkharangda ungzanga kajiwui pao shālaga ringphā kachangkhat. Aruila kachungkha maungzang lei, zingkum naorama yora khangahot khangkom tharan maungzangmada khaleibing china ungzang ngasakngai sāra. Kala hi eina ngasoda, aya Hunphunna yora khangkomli, mei teomeikhava, yorabingli sā marimnao ka khi mameikhala, mi kapai teomeikhava mihaira. Kha china mashapma kho. Ishi yora ungda khaleiwui apā ngarā, ameiva ngarā, shimkhurbing, nawui yora, nawui azara, nawui achon ngarāli, amak ngarāli, akhar ngarāli ungsam kapang tharan mayarong eina ungsam pangkhavai sākho thikshatlaga sangmiraklo. Thāda maishilāk eina mahanungsaklo kaji hila ishi Luichumnaowui Vareibinglila hithāda pongai. Iwui hi Mai short speech sāthu kathā atam sāngda makhuike. Kha ina hithāda organizing committee li, kala Hunphunoli, Hangungnaobingli, ina hithāda chi kaham akha kapo kasāngai, achar khava, Hunphun Luira sākha, leirang phasākho. Awo ina hāngkha athishurda, atam akhali ithumwui atamli khareli kasāngaire, akshida reikhangphawui ot program hi singkai kha mapung maphārarthuiya. Sāpaisi kajiva, ara zingkum naoramava, zimiksho akha hi leingaphung ngasakngaiya. Laga awo ina sāda khalei amachut chi ithum theikhuingaiya. Achar kha awo ina Luirali leingaphung kasā hi kathā khala jiakha, atam chitharanna ithumwui lupā pheisā kaji hi ngachap sāhaoda, chungda masingthuda, leikhangpha atamli, kachikathā khu akhawui eina kala kachikathā ot manga ngatei ngateidawui eina, kaikhana hanshi khuirāya, kaikhana thei khuirāya, kaikhana sam khuirāya, kaikhana fu hok, shikai ngatei ngateida khuirāya, kha athum lupā atam chili lupā ngachap sāhaokida, athum ot eina ot ngathungroklaga, ngaronlaga, hanshi eina sam ngathungroklaga, fu eina hoknao harnao ngathungroklaga, chithāda leingaphasai da hānga. Hiwui kakhalatva khikhala jilaga, ithumwui ngaron khangarok, shinchivai ngaron khangarokwui azak akhana. Chieina hi sāpaisi kaji zingkum naoramava hithāda sāngai kaji hi thāda organizing committee binglila hithāda pokhangaina. Ningshire, atam sāngda makhuilaga arui china khanao sāuke, hithāya, ishi ithum longnaobinga, pheisā sinā rāpānanla masingthu, arui arui thāda kashok kazangli thāda shichin khavai eina tangdala, mangavāthu maleithuda, ithum longnaobingli hithāda khayāshilāk eina kachikathā ngasharni phanitli, chief guest sākhavai, guest of honour sāmikhavai program kasang tharan, ithum lan maleithukida, lan eina makatomrarmana, makatom, kala sāpaikha hiwui ngashan hila chihokhavai, lan einava pheisāwui vang chief guest masāsa, pheisāwui vang guest of honour masāsa kaji hi ithum chiwui ningrinla leilaga, longnaova hithāda sinā rāpāran khami kaji hi masārarmana, kala sāra masāngasakngaimana. Kha achiva, arui atam pungchang hiliva, i Hunphunna sāda, Atung Rongphangwui chairman sāsālala, longnaoli ot sāsālala, i Atung Rong, Hunphunna sāda, iva iwui luichumnao rākasāhaoda, ina organizing committee li, thāda kateokha envelope nao akhamangva ngaranmingaiya. Hi longnao kateili machihānaro, kha i Hunphunna sāda, i thāda, ili hithāda program ringrin khami vang, thāda leikashiwui azak sāda envelope nao akha ngaranmika kaji hi hāngkhangaina. Kashok khuimiro, convener, co-convener na runo. Oh, ningshinaire. Ishiwui Guest of Honour, Wungpam L Shimray, Chairman Ato Longphangli ningshilāk haira. Hiwui thili ara special number hi Wungnaoyo L Shimrayna atam khuimiranu. Ngarān mamānda leilaga kachishat, aja ngareonghan sākida khalei khare, khamahon, kakhaneli laa khanganui, kakathumli thingneira khangakhun, khamateli rai khangathat, kaphangā khangatuk, katharukli haola. Hibing hi sākida leidalei, chieina khamahon hi tang khanina mahonmira, khareli awungtang, kakhaneli awontang. Laa khanganuina khareli awungtang, kakhaneli awontang, kakathumli Greenland, khamateli Konghang ngayi. Hibing hina sākida leidalei. Ara special number hi Wungnaoyo L Shimrayna atam khuimiranu. Chi. Leiden hai. Chi. Chi. Guitar teomira. Chi, hello, chi. Chi. Atam miwui vang ningshi, janla sāmihaowa. Tampak chiwui alungli awunga kawonsai. Awunga chiwui aming ngaliwui timra wonla hoya. Ho chamri kahai awunga chi. Iwui ngasāra kaphaningsai ho iwui ningli. Kahung khawui alungli, ngarei kahung chitharan awunga chi, shimān hairasai, iwui leishi awunga chi. Tongna kanda sailam tampak akha leisai. Tampak chiwui alungli awunga katheivai. Awunga chiwui aming ngaliwui timra wonla hoya. Ho chamri kahai awunga chi. Iwui ngasāra kaphaningsai ho iwui ningli. Kahung khawui alungli, ngarei kahung chitharan awunga chi, shimān hairasai, iwui leishi awunga chi. Awunga chi kaliva sotnaoki. Ningshinaire, special number sāmikahaili. Ara ithumna speech hi RS Jolison, VP DNL wui eina nganāngarumsa atam ali midalei. Yāmhaisei! Pāng khamilu, yāmhaisei! Yāmhailu! Attention na midalei, khatāngarok haida. Hili attention milaga, nawui ning chi hili leilaga, ayarli zatlikhala da khayang kasānei. Ringphālāk haire, ithumwui yāshi kapaiya, aja 2025 Hunphun Luira Phanitwui Organizing Committee wui convener, members bing, khayā sipai Hunphunwo, amei khayāwo, Hangvanaobing, Hunphun Executive Council members bing, Guest of Honor, Amayungvam L Shimray, dais li pamda khaleiya special invitees bing, rāzang kahai khararnao kala naoshinao tāshungda, nathum saikorali Luira Phanitwui ringkaphā salam khami ngasoda, iwui khayākshi phongshokda lei. Luira Phanitwui maramliva amei Wungpamna tarākha hāngmihaira. Achonthang amei Artex nala hiwui maramli mathālāk eina kapilaga pākakhui Facebook li samphanga. Chieina Luira Phanitwui shongpava i mahāngluiya, kha thāda ina hili Tangkhul, rimeithuida Tangkhul Naga Long avāva kasāda ithumli phaningungmida, khayāshida, leishida, hikathā program li sangkhamiwui vang rimeithuida i ningkashi hāngphongshokngaiya. Ina hiwui opportunity khuilaga thāda points akha khani thāda nathumli share sāngaiya. 1986 li i Hunphunli lairik rātamphoka. 39 years kahaira. 1986 li i lairik rākatam atam chili, Hunphunnaobingli ngasotnao sākhuikhangai, ama sākhuikhangai kapai maningmana. Mashitkhui khavaila thāda sālāka. Atheila misai, khaleilei misailaga. Khiwuivang khala jiakha, Hunphunnaoli mashithaiakhava, ili minala ngachira, khuminaola machipatmara, ngasotnaola machipatmara. Hunphunnaoli ngasohaiakhava, ili mina khayāshira kajiwui ningphaning chi leisālāka. Ina ara aja ngahānkhangai pānava, ishi Hunphunnaobingli 39 years kānthui kahai, zatrā kahai alung hili, aja 86 atamli ina ama sākhangai thāda, ngasotnao sākhuikhangai thāda, ina khangachee thāda, ina khayākashi thāda, aja khuminaona ishi Hunphunnaoli leishika, khayāshika, ama sāngailika kathā khala kajipa chi, i ithum khalatta akhashida ngahān ngasakngai. Atam akhali 2011 Mokokchungli i NSF li pamlaga, chiwui Nagaland li dharma Vareshi phāshok khare Reverend M Doctor Clark wui, awui remembrance wui vang eina Clark Tower da inaugurate kasā chili i vāzanga. Chiwui chili Malongyim Sen da khareliva Malungki Mong dala hosai. Kha aruihonna Malongyim Sen, Malongyim Sen da thei. Ina chili khavā atam tharanli ina khararchan kasā, Reverend Doctor Clark li kakhuiya ram chili, khu khongnaibing hina rai rākatā atam tharanli, 6 foot khalānga mi, yaronnao thumrāda phang mati leisai ji. Feet 6 kachui, yaronnao mi tharā, 34 leisai ji. Chibing china raikān chili vākhangning atam tharanli, khongnainao rai rātārada khaleibing chi, athumwui kahak, hakkhamahā chi yanglaga, asā chi yanglaga, ngacheehaida rai masālengla hanthuihaowa da hānga. Athumna kahāng, hi Vareshi, Vareli khuisang khare sāhaokada, ithumli somida, yaronnaola asā khamathā, apop khamathā kahak khamiwui vangna da, ili khararchan hāngchithei. Ishi Hunphun Vareshi samphang khare akha sāda, aja atam chili Nagaland chili mina machutkhui kapai, Varena somi kahai hi kho da machutkhui kapai, ngachee kapai, aja ithum Hunphun khalatta khayang atam tharanli, Vareshi samphang khare khu sāhaokada, ithumna ngasānkhui kapai, tamkhui kapai, sukhui kapai khi leikhala kajipala, ithum akhashida thāda machuk ngarum ngasakngai. Gandhina hānga, dharma Dharma kachikathā dharma kaho, dharma katonga, any dharma hi reisang khavai, chingri khavai, leikashi khaleiwui dharma maningakha, dharma china chingri kahai, reisang khavai, kala leisingrok khavai masāakha dharma chili i question sāi da lairik akhali ina samphangi. Hāngda khalei pava, ithum Vareshi samphang khare kha akha sāda, leikashi, reikasang, chumi kathei, saikhalam, ishi Hamphunnaobingwui eina tamkhuingai. Kala reikasangwui mangāli, chingri kahaiwui mangāli, kathemwui mangāli, nathumna mangā khaninglaga ithumli thanzat rannei kala thanzat ngasakngai kajipa chi, iva khuminao akha sāda, Ukhrul headquarter li rākapam akha sāda, nathumli iva chi expect sāi, kala chithāda sāngasakngai. Ina hiwui maramli aja phanit hili kateokha relate sālaga hāngngai, ithum thei machi pai machi khangarān atam tharanli mathāmeithui kajiwui, aku makazanga mathāmeithui kajiwui eina ithum athā amachi sākhui khavai ithum phākhui. Aja hithāda ithum Luira phanit khamayon hina thei machi pai machiwui vang mang maninglaga ithum mikumo society kharingwui songla i hili reflect sāngasakngai. Ithum mathāmeithui kaji nawui society li, nawui khali, nawui longnaoli, ithumna mi mathāmeithui kajipa chili kathāna sāngasakda leika? O chi maningakha, ishi shimkhurnei jihaokada, iramnaonei jihaokada, paisa leiya jihaokada, kathem kasāngnei jihaokada, kathāna sāngasakda lei to kajipa chi i question sāngai. Phālāksei. Kaphā, thānkatheiya, sākashapa mipa chiliva ithumnava hākhuilāksei. Ana marāsālala ithumna phārānsei. Kala aja atam hili hikathā mi hi ithum phārān papamei. Society mareikasang, mangā makhavā, society rot khamarat, kathāna ithumna mahākhuithei thuihaidei. Jail li kapam eina ali Varena thao neomi kahaina kaji hi ithum kachungkhana hāngpapamei. Kha ina hili hāngkhangai pava, jail li pamngasaklaga ithumna hākhui kharān chi mahākhuithura da ithumli lesson mikhavaila jail li chipamhai sāpai. Chithāhaokada ithum society reisang khavai kaji hili kathāna kapanga, leaders kakapang hili ithum seihā sākazaklaga ramnao shimkhur, kathem kasāng mayangla, kha mashunglāk eina mashunli nganingki kaji, maronglāk eina thāngki kaji leader kakapanga akha sāserngasakngai kala sāsa kajipa chi aja phanitwui atam occasion hili hi opportunity khuingai. Hāngula, ishi Hamphun mibing chihānlāka, nathumna ithumli khamashungla, chingri kahaila, saikhalamla, kala reikasang aponglila tamchitheilākra, kala tamchitheimilāklu, thānmilāklu kajipa chi hāngngai. Naomeithuida ajakum 2025 lui khavānaobinglila shipan zingrotna mahapkhanola, haiwui nunglāk kahai zingkum ngasāranu. Office kāda khaleibinglila, khanang kazā maleilākla, athumwui ot sāki kaji mangāvālāk eina sākhuida, ringphālāk kahaiya 2025 ot mangā kakhuiya mangā ngasāranu. Leironda khaleibinglila, kala lairik katambinglila, awor kaphā, kachangkhat awor kaphā, aming eina maningla, ngasotnaona, wortam katam eina, wortam shimphungli khavā eina, khavāpa maningkha, wortam chi, awor chi kalilākla da, mashunglāk eina, meaningful sālāk eina phākakhuiya zingkumla ngasāranu kaji hānglaga, hina ngasāmhaoka. Akashida yarui saikorali iwui ringkaphā 2025 Luira phanit salam miluishitdalei. Thank you. Ningshirei, ithumwui masowona mathālāk eina kasatsangmi kahai chiwui vang. Ara khamahon eina laa khangatuili zang kaji tangwui participants bing china ready sāmamanmilu. Presentation hi teomeikha khuikasei, chieina arui longnaoli ngasorāda khalei awui colleagues bing, president li ngasorāda khalei colleagues bing, nathumna, nathumwui pamda khalei seat chieina khanganing kāmikila. Longnaoli ngasorāda khalei colleagues bing, nathumlila zakmai kathei kala nathumli teomeikha pāngran sāngaida leiye. Chieina nathumna nathumwui pamda khalei chieina khanganing kāmilu, ningshinara. Yaruina pāng phemisei, ithumli, ithumwui program li athumna ngayurrāmida khalei chiwui vang ningshiye. Ara ithumwui athumli teomeikha presentation hi khuikāmira, chieina ithumwui presentation hi Timon L Shimray co-convener na ngarānmiranu. Longnaowui colleagues bingwui presentation hi Timon L Shimray na ngarānmiranu. Colleagues bingna nathumna pammi mamanlu, ithum, ishi co-convener na nathumli ngarānmi mamanra, ningshira. Nathumna maron maronda kharā khuimilu, ningshinara. Yaruibing pāng kakaphe mamalaisei. Na rākhami chiwui vang program hi mapung kaphā hina. Athumna rāzangkhami manga eina ithum program hila success sāmamanda lei. Chieina yaruibingna pāng kaphemisei. Each and every presentation mida khaleili ithumna ningkashi phongshok sāda apāng panglāk eina kaphemisei. Bingna, chieina ishiwui presentation hi Swaraj Samuel L Shimray na ngarānmiranu. Khare sāda Timon L Shimray. Presentation hi sāmamanda leilaga yaruili phaningngasakngai. Ishiwui ngareo ngahānkhuikaki kaji. Ningshirei ishiwui presentation mikahai chiwui vang. Ara ithumwui Luira Phanitwui khamahon hi haophok khavai sāhaosei, chieina khare sāda Awungtang, Awungtang hina ready sāmihaiakha apam hi nashili midalei, atam hi nashili midalei. Ningshire, arui chi Awungtang, arui chi Awungtangwui khamahon lei, ningshire, yaruili hāngchithei leiye, arui Tang mati hina khangarān kasā mihaisālu, ningshilākra. Arui zangda khalei hi Awantangwui eina Khamahonli zangda khalei. Shinaire, mathānāye, ithumwui ngashan ritlākda lei, kala haklākda lei kaji hi, hila symbol akhane. Participant saikorali ningshire, kala akha request sāngaida leiye. Khamahonli zangkahai Awungtang eina Awantangwui participants bing china kashanchon mashinaila kha pammisālu, photoshoot wui vang nathumli kapngarumngaida lei da hāngda leiye. Chieina nani khani china vaokhoni shāda lei, khava kashanchon chi mashinmihaila kha pammisālu kajila request sāda leiye. Yarui saikorana Awungtang eina Awantangwui vang pāng panglāk eina kaphemihaosei. Hiwui thili laa khanganui hi tang matina nganuimira. Awungtang, Awantang, Greenland, Konghang hi mati hina ground alungli nganui kasāra, chieina nashi tang mati hina khangarān kasāmilu. Ri khangakhunwui judges, Themngam Shaiza, Lucky Sareo, Monting Luikham. Rai khangatha judges, Shangreikhai Rukui, Godfreyson Singkhai, David Sareo. Haola, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa. Khangatukwui judges, Ngawarpai Rukui, Dishing Rileng, Rinsongam AS. Judges bing hina vaokhon shāda leiakha, kala nathum apam hili leida leiakha, announcing booth li report kasāmilu. Ithumwui ngareo ngahān hi makhuikāranglakha, nathumna announcing booth li report kasāmilu, ningshilāk haira. Laa khanganui ngarān mamānda leilaga, thingreira, shanaowui thingreira ngakhunki kaji khareli, Awantang eina Meizailung, Awantang eina Meizailung. Kakhaneli, Luiyainao eina Viewland Zone 2, Luiyainao Viewland Zone 2. Kakathumli, Kashung eina Konghang Ngayi, Kashung eina Konghang Ngayi. Khamateli, Khararphung eina Awungtang, Khararphung eina Awungtang. Kaphangāli, Tangrei eina Alungtang, Tangrei eina Alungtang. Katharukli, Greenland eina Viewland Zone 1, Greenland eina Viewland Zone 1. Kashineli, Kasom eina Kahum, Kasom eina Kahum. Hina shanaowui thingreira ngakhunki kaji khareli Awantang eina Meizailung. Kala shanao eina mayarnao thingreira ngakhunki kaji hi atam akhali ngakhun kasāhaora ground li, chiya serial number 1 shanaowui shongla, mayarnaowui shongla serial number 1 hi ngakhunripki kajine, mayarnaowui chitheimikei. Khareli, serial number 1 li Tangrei eina Viewland Zone 2, Tangrei eina Viewland Zone 2. Kakhaneli, Awantang eina Konghang Ngayi, Awantang eina Konghang Ngayi. Kakathumli, Greenland eina Meizailung, Greenland eina Meizailung. Khamateli, Viewland Zone 1 eina Awungtang, Viewland Zone 1 eina Awungtang. Kaphangāli, Alungtang eina Khararphung, Alungtang eina Khararphung. Katharukli, Kasomtang eina Naphang, Kasomtang eina Naphang. Hithāda ngarānhaida lei, chieina laa khanganui hi kupngashida ithumwui thingreira shanao mayarnao, chiya serial number 1 khaninina khangarān kasāmihaisālu, ningshilāk haira. J. Drayo, chieina Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Ragui Tungsa. Khangathuk chieina Ngawarpai Ragui, Deshing Raleng, Rinsongam AS. Hibing hina chieina sāmira, chieina nathumna, nathumli saklāk eina kapo apam hili leida leiakha, ngahān hi makhuikāranglakha, announcing booth li report kasā milu, ningshilākra. Laa nganuiki kaji hi Awungtang, Greenland, Konghang Ngayi kathum, nashi kathumna kuphaiakha ground li kachāshiwui apam kakhuimilu, ithumwui laa hi track eina khongmiki kajina. Chieina atam mazangkhavai, kuphaiakha nathumna, nathumwui apam chi kazangkhuimilu, ningshilākra. Participants bingli phaningung sāngai, nathumwui laa hi nganui kasāki kajina, chieina nathumna nathumwui apam hi kazangkhuimihaolu, chithākha ithumna track hi khongmihailaga nashi kathumshina nganui kasāki kajina. Nathumwui apam hi atam mazangkhavai, apam hi kazangkhuimilu, ningshilāk haira. Ajawui laa nganuiki kaji thangbing chiya, Awungtang, Awontang, Greenland, Konghang Ngayi, thang mati hina ithumwui vang laa nganuimikida leidalei, yaruibingna zatung zatpa masāmiala khayangmilu, ningshilākra. Thangbing chiya Awungtang, Awontang, Greenland, Konghang Ngayi. pamda nganotsira porla sāyangsa. Kahum yamda nganotsira porla sāyangsa. Sirā por kasā shangna hunphun rairei suivāya. Sirā por kasā shangna hunphun rairei suivāya. Hunphun rairei suivā kongsang ngachar nalonga. Hunphun rairei suivā kongsang ngachar nalonga. Chi kongsang chi khikha shai chi shan mafu kachui. Chi kongsang chi khikha shai chi shan mafu kachui. Mafu kachui ishok ngashan maitei keithei marāna. Mafu kachui ishok ngashan maitei keithei marāna. Maitei keithei marān hunphun ungok khamaso. Maitei keithei marān hunphun ungok khamaso. Khamaso phungcham paoyi ngazeka. Khamaso phungcham paoyi ngazeka. Phungcham paoyi ngazek khuirei rumshang chikālu. Phungcham paoyi ngazek khuirei rumshang chikālu. Khuirei rumshang chikā kashung eina rairuma. Khuirei rumshang chikā kashung eina rairuma. Kashung eina rairum sangren maungrānuwa. Kashung eina rairum sangren maungrānuwa. Sangren maungrānuwa runrei yawui phei makhei. Sangren maungrānuwa runrei yawui phei makhei. Runrei yana shaili lahui khuirumlada yangranu. Runrei yana shaili lahui khuirumlada yangranu. O khuirumlada yangranu alang meithui karyoya. O khuirumlada yangranu alang meithui karyoya. Karyoyo kazing kumda manuikhui. Karyoyo kazing kumda manuikhui. Nganuikhuilu ohāng ngakai zingchi ngayao shamrali. Nganuikhuilu ohāng ngakai zingchi ngayao shamrali. Zingchi ngayao shamra mawon kumkha yaora yaron samri. Zingchi ngayao shamra mawon kumkha yaora yaron samri. Yaron samrin hornong longa akarlana ningchānga. Yaron samrin hornong longa akarlana ningchānga. Akarlana ningchāngnaya shimrei chonvareiwa. shongzan matāzanglainga. Lasingphi long khayā shongzan matāzanglainga. Shongzan tāzangakha mayai rakhun sāmi masoyo. Shongzan tāzangakha mayai rakhun sāmi masoyo. Masoyona rakhān kakhang azing ashak rainglu. Masoyona rakhān kakhang azing ashak rainglu. Azing ashak rāyang khuizat kavang thangmeiya. Azing ashak rāyang khuizat kavang thangmeiya. Ali zimik kaphung marān khuirā yamshat rena. Ali zimik. Aruila khanganui perform sākahai tang china, Awungtang, Awontang, Greenland, Konghang, Ngayi, tang mati hina sāmikahaina, ningshire, yanglaga ning mayungnaiye, mathānaiye, ithum Tangkhul ngashan hiyākha unique sāphalungla, hiyākha mathāphalungla kaji hi laa khanganui einala ithumli hāngkachithei chiwui vang ningshi. Shonvai chonvai runo, pheizak kasāli runo, saikora mathānaiye, ning mayungnaiye, ningshi changkhatta hithāda ithumwui ngashan haiki kajina, tamchithei maronki kajina ithum khanuithotbingli ningshinaire, tang mati hiwui vang, yarui saikorana panglāk eina apāng kaphemise, ithumna ningshinaire, nathumna perform sāmikahai chiwui vang kaji hāngkachithei sāda ningshire. Hiwui thili thingrei khangakhon hi sāra, chieina shanaola mayarnaola Serial 1, chiya shanaowui shong, Awontang eina Meizailung, mayarnaowui shong, Dangrei eina Viewland. Khanishina ngarānhaida leiakha, atam mazangla ground alungli kazangmilu, atam mazangkhavai ground alungli apam kakhuimilu, ishiwui thingrei hi, Serial 1 hi Awontang eina Meizailung, shanaowui, Awontang eina Meizailung, mayarnaowui, Dangrei eina Viewland Zone 2. Dangrei eina Viewland Zone 2. Shanaowuina Awontang eina Meizailung, mayarnaowui Dangrei eina Viewland Zone 2. Thingrei khangakhon, shanao, Awontang eina Meizailung, mayarnao, Dangrei eina Viewland Zone 2. Ningshilāk haira. Yaruili hāngchitheiluishitda lei, Luiruwui marathon race hi briefing wui vang akhamang ngazin pung 4 PM li zangki kajibing saikorana ground, mission ground li report sāmilu, kala Luiru marathon race hi date 19 thang yongki kajina, chieina kachikathāna registration masārangakha, Red Tent Cafe wui ngalem chili nathumna register vāsāmilu, kala kachikathāna Luiru marathon race wui memento sāda nathumna T-shirt naola khokhuimilu, T-shirt hi lupā 200 mang eina yormida leiya. Chieina kachikathāna marathon race li mayongsālala, marathon race wui memento sāda T-shirt hi sangkhuingaiakha nathumna chili kha vālomiserlu kaji hila hāngchitheiluishitda lei, ningshira. Thingrei hi ngarān mamanda leilaga ishiwui presentation atam kashikha khuihaoga, presentation pāngsin hi mikhavai ishiwui khayāshi kapaiya convener Ungsorin Rukuina khangarān miranu, khare sāda Thingreiruwui judges, Thingreiru khangakhonwui judges chiya, Themngam Shaiza, Lucky Sareo, Mahonsing Luikham. Ashi kathumna kakhuimilu, khareli Themngam Shaiza, Lucky Sareo, Mahonsing Luikham. Themngam Shaiza, Lucky Sareo, Mahonsing Luikham. Kakhaneli rai khangatha tui judges ya Shangreikhai Rukui, Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Shangreikhai Rukui, Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Nathumnala khangarān kasā mihaisālu. Shangreikhai Rukui, Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Haolawui judges, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa. Haolawui judges, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa. Rai khangathatwui judges, Shangreikhai Rukui, Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Apam hili leida leiakha, nathumna pāngsinni kha kakakhuimilu. Atam mazangkhavai nathumna apam hili leida leiakha, pāngsinni kakakhuimilu, ningshilākra. Haolawui judges, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa. Khangatukwui judges, Ngorpei Rukui, Dishing Raleng, Rinsongam AS. Ngorpei Rukui, Dishing Raleng, Rinsongam AS. Thingreira Khangkhun, shanaowui Awontang eina Meizailung, Awontang eina Meizailung. Mayarnaowuina Tangrei eina Viewland Zone 2. Judge mapairangda khalei, makhuirangda khaleibing, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa, nathumna apam mangāli kālaga stage li ithumwui pāngsin ngarānkahai chi kakhuimilu. Ishiwui convener, Sorin Rukuina, khayākashi eina khangarān mihaolu, ningshilākra. Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa. Khangatukwui judges, Ngorpei Rukui, Dishing Raleng, Rinsongam AS. Nathumnala hili leida leiakha, kharā khuimilu, Ngorpei Rukui, Dishing Raleng, Rinsongam AS. Ajawui seihā sāmikahai Pastor Khanmi Luikham, SDA Church Kharar Phungtang nala pāngrānni kakhuimilu. Pastor Khanmi Luikham, SDA Church Kharar Phungtang. Kakhaneli Wungnaoyo L Shimray, ithumli special number mikahai, Mister Wungnaoyo L Shimray. Pastor Khanmi Luikham, SDA Church Kharar Phungtang. Kakhaneli Wungnaoyo L Shimray. Kakhaneli Wungnaoyo L Shimray. Maleiakha ishiwui presentation hi hi eina ngasāmei sāsei, ningshilāk haira. Kachishat atam mazangkhavai, Thingreirung Khunki kaji shanao, mayarnao kathākwui lungli khangarān kasā milu, atam mazangkhavai, ithumwui program hi atam chāda singkapai khavai khangarān kasā milu. Kachishat yaruili phaningungngasakngai ayāwui ngareonghan khuikāki da leikasā chiya solo eina debate ngasonkahai chi solo na date 18 thangwon sāra, solo na 18 thangwon sāra, debate na 19 thangwon. Debate na 19 thangwon. Solo date 18, debate date 19. Date 18 thangwon hi solo eina Zeibu Kaphar. Zeibu Kapharla solo 18 thangwon sāra, kala debate hi date 19 thangwon sāra. Tang kachivali note sākhuingasakngai, solo eina Zeibu Kaphar hi date 18 li, kala debate na date 19 li sāra. Ningshilāk haira. Yaruili kachithei sāluishitda leiya. Ayāwui yorlawui presentation. Yorlawui presentation hi kachikathāna makhuirangda leiya khava, aja pung 4wui eina Shanao Long Conference Hall li nathumna vākhuimilu. Kachikathāna yorlawui presentation ayā khayao chili mavāpai mungpaimada makhuirangsākha, nathumna aja pung 4wui eina Shanao Long Conference Hall chili kha vākhuimiserlu kaji hi nathumli chishatmida lei. Ningshihaira. Thingreira Khangkhun mayarnao. Tangrei eina Viewland Zone 2. Tangrei eina Viewland Zone 2. Nanishina atam mazangkhavai, atam mashaikhavai, ground hili kazangmilu, ithumwui program hi atam chāda singkapai khavai atam mashaisa. Tangrei eina Viewland Zone 2. Shanaona Awontang eina Meizailung. Shanao Awontang eina Meizailung. Anishina ngarān mamānda leilaga, hiwui thili sāki kaji chiya serial number 2, shanaowuina Luiyainao eina Viewland Zone 2. Luiyainao eina Viewland Zone 2, nala khangarān kasā mihaisālu. Luiyainao eina Viewland Zone 2, china shanaowui, kala mayarnaowui shong, Awontang eina Konghangyi. Awontang eina Konghangyi nala khangarān kasā mihaisālu, atam mashaikhavai ningshilāk haira. Presentation athumna thingneiru hi ngakhun khavai ready sāmahungda leilaga presentation hi teomeikha khuikāmingaida leiya. Presentation hi aja Luira 2025 hi ungshung khangasak, vāshung khangasak, nathum donor sākahai nathum saikorali ithumna committee wui shong eina ngarānmingaida leiya. Chieina presentation hi ngarānmi khavai Reverend Doctor E Shaiza li ngakaoda leiya, nana presentation hi ngarānmi khavai. Khare sāda iwui bookstore, kakhaneli Gravity, kakathumali Shim's Cafe, khamatiyali Kashing Shingnaisui, kaphangāli Pamngaret. Reverend Doctor E Shaiza, nali ngakaoda leiya presentation hi ngarānmi khavai. Khare sāda iwui bookstore apam hili leida leiakha, arui vaoshok kahaibing nathumbingna kha rākhuimilu presentation hi. Khare sāda iwui bookstore. Khare sāda iwui bookstore nashina khavao khon ishāda leiakha presentation hi kha ngarānmi, kha rāngarānkhuimilu, ningshinara. Khare sāda iwui bookstore, kakhaneli Gravity. Kakathumali Shim's Cafe. Yaruina presentation hiwui vangla pāng kaphemilu shitsei, ningshinara. Khamatiyali Kashing Shingnaisui. Kaphangāli Pamngaret. Presentation hina khangachang sāhaora aruiva, chieina Reverend Doctor E Shaizalila ningshihaira. Ningshihaira ishiwui present sāmikahai Reverend Doctor E Shaiza nana present sāmikahai chiwui vang, ara presentation hina khangachang sāhaora, ara ishiwui tug of war women's hi athum sāmahungda leiya, chieina yarui saikorana ithumna katomlaga yangluishitsei kaji hi poluishitda leiya, ningshihaira. Mayarnaowui thingreira hi Tangrei eina Viewland, Tangrei ground li report sāhaira. Atam mazangkhavai Viewland Zone 2, nashina report masāakha Tangreili winner declare sāmihaora. Chiwui vang eina kathākwui alungli ground, maningakha announcing ground li report kasāmilu. Nashina report marāsāakha Tangreili winner declare sāmihaora. Thingreira mayarnao hi Viewland report marāsāthukida Tangreili winner declare sāmihaira. Kakhaneli mayarnao hi Awontang eina Konghang Ngayi, Awontang eina Konghang Ngayi, shanaowuina Luiyainao eina Viewland Zone 2. Ngareo ngahān hi haophok papam haokada naoshinao kachikathāna ground alungli kala ground wui ang mazatmilu kaji hila poluishitngaida leiya. Ngareo mahung kaji sāhaoda ashama nathumli sāzaipaishina, chieina naoshinaobing china ava avā kala khararnao volunteers nathumna khayangmilu, ningshinara. Arui shanaowui tug of war chi Meizailungna yuihaira, Meizailungna yuihaira. Arui shanaowui tug of war thingnei rikhangakhun chi awon tang eina Meizailung first match li ani chi khangareona, kala chili Meizailungna yuikahaina, Meizailungwui vang yarui saikorana apāng kaphe mihaosa. Ningshihaira. Serial 2, thingrei rikhangakhun shanaola mayarnaola, hili ground alungli kazangmilu shanaola mayarnaola. Chi serial 2, mayarnaowuina awon tang eina Konghangyi, shanaowuina Luiyainao eina Viewland Zone 2, Luiyainao eina Viewland Zone 2, atam mazangkhavai ithumna hi khangarān chi kathakta kasāmilu. Yaruili pokhangai, kala participants bingli pokhangai tangtang. Nathumna hili zangki kaji, participate sāki kajili atam mazangkhavai khangarān kasāmilu, ningshilākra. Kachithei, kachishat, khamahon, akhama khamahon, chi Luiyainao tang, Alungtang, Tangrei, tang kathum hina, ngathor shong pung 10 kadar hanli, awungali kachuizang khavai, ithumwui Hunphunoli kachuizang khavai, awunga shui shim kayāngli kharāmilu, kayāngli pung 10li, chi Luiyainao tang, Alungtang, Tangrei, mahonki kaji tang kathum hina, kharāmilu pung 10li. Yarui Tingneira Khangkhun, ready sāmahongda leiye. Kaping kapang zanghaire, tangtangwui pingla pingpanglāk kahai. Yarkhoka, yar saikora zanghaire, ara ngakhun phokhaire, ngakhun phokhaire. Pangthuithuida lei khaninishi, pangthuithuida leiye, khara chi chathaoluipai. Khara chi chathaoluipai. Makathuthura, khara chi makathuthura. Kachishong vānikhala matheithura. Cho, pangmeilu, pangmeilu. Pangthuithuida leiye, khaninishi tang, khaninishi pangthuithuida leiye. Arui khara ngakhun tākhalei Tingneira hi, mayarnaowui hi, awon tang eina Konghang Ngayi. Awon tang eina Konghang Ngayi ngareolaga first match li awon tangna yuihaira. Khaninishi pangngarokda leiye. Marmeida kachui zangngaroklaga yuingaroksei. Khaninishi mathālāk eina sāngarokda leiye. Panglāk eina ngakhunngaroksei. Mayarnaowui hi sāmahungda leilaga, shanaopāshila ready sāmilu. Shanaowui Tingneira Khangkhun hi, Luiyainao Tang eina Viewland Zone 2 anishi ngakhunki kachina, chieina Luiyainao Tang eina Viewland Zone 2 wui participants bing china ready sāmilu. Kali kathā khavao hili mazangakha, ground li mazang report thuakha, walk over mihaora. Chieina tang kachivali remind sāmilu. Tang zangki kaji participant saikora china atam chi marāranglakha ready sāmilu, chithāda sāda ithumwui atam hi mathāchingching eina sākhuilāksa kaji ithumli makaoluishida leiya. Ningshihaira. Ara kharā Tingneira hi awon tang eina Konghang Ngayi. Mayarnaowui hi. First match hi awon tangna yuikahai, second match hi khipāshina yuinikhala ithumna yangngaroksa. Khaninishi pangkāngarokda leiye, pangkāngarokda leiye, pangmeilu, pangmeilu. Pangmeishila, pangkāphokhaira. Khara chi mangathāngarokluithura. Sara, sara. Kachingaroklu, kachingaroklu. Oh, arui chi, awon tang eina Konghang Ngayi, mayarnao Tingneira ngakhunlaga, awon tangna yuihaira. Awon tangwui vang yarui saikorana apāng phemiluishithaosa. Shanaowui Tingneira Khangkhun, Luiyainao Tang eina Viewland Zone 2. Arui zang ground li report sākahai hi, Luiyainao Tang ka Viewland Zone 2 la, arui ground li report sāmikahai hi, Luiyainao Tangna, kala ishina hall li hall li jilaga, Luiyainao Tang eina Viewland Zone 2 hi holaga, Viewland Zone 2 na report masāmilākrang, masāmilākthu kajiwui vang eina, Tingneira Khangkhun, Luiyainao Tang eina Viewland Zone 2 hi, Luiyainao Tangli winner hi declare sāmihaira. Nashi next match wui vang ready sāmihaolu. Ara, Tingneira shanaowui hi, Kashung Tang eina Konghang Ngayi. Khavao khon hi shāda leiakha participants bing china, thak kathakwui lungli ground li report kasāmilu. Kashungtang eina Konghang Ngayi hina shanaowui thingneirung ngakhonki kachina arui hi. Chieina khavao khon hi shāda leiakha tangwui participants bing china ground li thaklāk eina report kasāmihaolu kaji hi poda lei, ningshihaira. Thingneirung ngakhonki kaji hi arui shanaowuili Kashungtang eina Konghang Ngayi, kala mayarnaowuili Greenland eina Meizailung, Greenland eina Meizailung hi ngakhonra, mayarnaowuili kala shanaowuili Kashungtang eina Konghang Ngayi. Khaninishina khavao khon hi shāda leiakha ground hili kathakwui lung report kasāmilu, ithumwui thingneirung khangakhon hi khuikāluishitsa. Participants bingli ngarai mahungda leilaga, aja 17 Marun 2025 Luirun Night wui highlight teomeikha hāngchitheimingaida lei yaruili. Atamna 6 PM, host na Inguiru L Shimray, Themngahān Shaiza, kala haophok seihāna Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church. Samkhangarok tui kala presentation hi Thotharin Shingnaisui, Accountant, Organizing Committee. Short speech na Captain Samson Chacho, CAO WTR. Speech na Dr. Kapangring AS, CMO Ukhrul, kala kakup seihāna Seth Rakui, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church. Hina arama Luirun Night wui ngarān ngayeina, chieina yarui saikorana Luirun Night li artist la tarākhala rāluira, chieina ithumna Luirun Night machu shoklāk eina mayonluisersa kaji hi yaruili remind sāluishitda leiya. Ningshihaira. Thingneirung mayarnaowui hi Greenland eina Meizailung, Greenland eina Meizailung anishi report sāthuithuihaira. Ngalānaowuili Kashungtang eina Konghang Ngayi, Kashungtang eina Konghang Ngayi. Tangwui participants bing china ground li report sāmilu, kathākwuili kha report sāmilu. Ithumwui ngareo ngahān hi khuikākhavai sāhaosei, chieina nathumna khavao khon hi shāda leiakha kathākwui lungli ground li report kasāmilu kaji hi ngakaoluishitda lei, ningshihaira. Thingneirung khangakhon hi sāmamānda leilaga, akhamawui program kashi eina chitheimige. 18 Marun 2025, arrival of Chief KC, 11 AM. Ithumwui Chief KC, Aleng Zingkhai, Guest of Honour, Magra Hongrei, Special Guest, Khashim Vashum, 45 SC Ministers for Veterinary and H and Transport of Government of Manipur, Special Invitees bingna Ochiyo Arthur Chiphang, Jacinta Lazarus Chiphang, Shankar Deba Singh, Ringthing Hongchui, David Kashungnao, Thaimei Badan, Yurthingla Zingkhai, Chonngamphi Hongrei, Reverend Dr. Shimreingam L Shimrei, Edwin Luikham, Nimshim Shaiza, Wungnao Khan, Kasom Moshi, Ashom Rukui, Tammi Shingnaisui. Arrival of Chief Guest, 11 AM, Hokharai Phungpha K Shimrah, haokaphok seihā, Reverend Dr. E Shaiza, samkhangarok tui eina presentation, Timon L Shimrei, Co-Convener Organizing Committee, kashitui Magra Hongrei, Special Member Raingampan Kasar, speech Aleng Zingkhai, ngareohān khuikāki kaji khareli khamahon, laa khanganui, thingneirung khangakhon, essay, rai khangathat, khangatuk, solo, kala zeipu kaphar. Hi kala kakupwui seihāna James L Shimrei. Hina akhamawui ngarān ngayeina. Ningshilāk haira. Kashungnaowui thingnei rakhangkhun hi Kashung tang eina Konghang ngayi anishina khunki kachina, chieina anishi report sāthuithuida leiya, ara ithumna Kashung tang eina Konghang ngayiwui hi yangrumsa, kala mayarnaowui hina Greenland eina Meizailung anishi ngakhunrokda lei, hina second round na. Yarui saikorana yangrumluishitsa, ningshira. Arui mayarnaowui thingnei rakhangkhun chili Greenland eina Meizailung anishina panglāk eina ngakhunroklaga Greenland na yuira, Greenland wui vang pāng kaphā miluishitsa yaruibing. Ningshira, chieina ara ngasoda shanaowui hi Kashung tang eina Konghang ngayi anishi ngakhunluishitra, yarui saikorana yangrumluishitsa. Chieina ngasoda mayarnaowui thingnei ra hi Viewland Zone 1 eina Awung tang, Viewland Zone 1 eina Awung tang hina ground li report sāmikhavai ngakaoluishitda lei, ningshira. Thingnei ra shanaowui hi ningyāngda leiya. Thingnei ra chi mangacheelākla leiya. Akra chi mangacheelākla leiya. Khaninishi pangthuithuida leiya. Yanglaga ithumla asā kathirda leiya. Anishi kapang hi yanglaga. Campaign announcement. Yaruili theingasakli. 2024 wui thāda 2025 Hunphun Luira Nitrei hili eco-friendly Luira Phanit campaign khuikāda lei. Khangachā chimlon kala ithumwui aman kasaka ngalei hi mazakshi khavai kasā campaign hi rākhara atam kala rākhara thotwui vang phākhavai khamataiya pheikar ngasāya. Ithumwui ngashan, mayonda ngashanwui aman kasak, mashimān khangasak eina ngasoda, ithumwui ngalei hili mazakshi khavai khangak darkar sai. Eco-friendly Luira Phanit campaign li shurda phanit hili plastic khamakhao suida khangasak, kala sakkha shichinda hirhaoki kaji plastic bottles masingmana. Yaruiwui vang tarakhong eina paper cups haimida lei. Kachichāwui tara bottle singzat ngarok khavai saklāk eina kasatda lei. Kala khamakhao ayur ngatateida kazip kakhui akhong hai khaimi kahai chi shurkhavai poli. Awo ayiwui ngashan khamayon eina ngasoda ithumwui environment ngākkhuisa kaji hi yaruili saklāk eina kasatli. Ajawui eco-friendly Luira Phanit campaign hi Enfocal 2S kala Tribeco wui ngachon khami zangda khuikakāna. Phākhameiya akhama kaho chiwui shongfa ajawui otsak eina haophokra. Environment mazakshi khavai kasā haili ithum khokkha sālāksa. Eco-friendly Luira Phanit campaign ot kasāla yangkasangli Saint Joseph College wui BSW department nala ngachonmida lei. Khamathā kashāng environment masāshimān khavai kasāli ningsangda Saint Joseph BSW department na khangachā chimlon khavang kakhui otsakli sharuk khuirāshungda khalei theilaga mayāngailāka. Campaign hina naoshinaolila theithangmei ngasakta environment hi masākaza otsak hi shurngasakda lei. Athumna leader heroes da zatdalei, kaphā ot ngarut kakhuili kakatom sāmanla midalei. Ningshilāk haira. Mayarnaowui thingneira khangakhun, Viewland Zone 1 eina Awungtang. Viewland Zone 1 eina Awungtangwui participants bingna report sāmilu. Viewland Zone 1 eina Awungtang. Mayarnaowui thingneira khangakhun, arui sāki kachi hi Viewland Zone 1 eina Awungtang. Arui shanaowui thingneira khangakhun, Kashungtang eina Konghang Ngayi, ani khani china panglāk eina ngakhun ngaroklaga, Konghang Ngayina yuira, Konghang Ngayiwui vang yarui saikorana akshida pāng kaphemi luishitsa. Ningshira, ara Konghang Ngayi eina Kashungtang ani chi kupngasida. Tangrei eina Alungtang, shanaowui thingneira khangakhun, Tangrei eina Alungtang ngakhunra, chieina Tangrei eina Alungtangwui participants bingna ground li kathakwui lungli report sāmilu. Viewland Zone 1. Viewland Zone 1 eina Awungtang thingneira ngakhunki kachi hili, Viewland Zone 1 na ground li report masāmithu kada Awungtangli walk over mihaira. Awungtangli walk over mihaira. Ara mayarnaowui thingneira ngakhun kakhangakhun hi Alungtang eina Khararphungtang, Alungtang versus Khararphungtang. Participant saikorana ground li report sāmiluishitlu, ningshinara. Hi ngarān mamanda leilaga ishiwui presentation atam hi khuiluishitke. Ishiwui presentation pāngrān hi ngarānmikhavai ishiwui guest of honour Wungbam L Shimray, Chairman Ato Longphangna kasāmiranu. Khareli Royal Gathering, kakhaneli Hillsman, kakathumli Timber Cafe, khamateli Robert Leishangthem, kaphangāli Yarmi Kashung. Yarmi Kashung. Khavaokon hi shāda leiakha, Royal Gathering, Hillsman, Timber Cafe, Robert Leishangthem, Yarmi Kashung. Nathumna mangāli rālaga nathumwui pāngrān hi kharā khuimilu. Ishiwui khayāshi kavaiya guest of honour, Wungbam L Shimray, Chairman Ato Longphangna pāngrān hi kakhui khamilu. Mayarnaowui thingneira khangakhun, Alungtang versus Khararphungtang, Alungtang versus Khararphungtangna khavaokon hi shāda leiakha participants bingna ground li report sāmilu, kala ngalānao shanaowuli thingneira khangakhun hi. Ishiwui presentation hi atam mazangkhavai, khareli Royal Gathering, Hillsman, Timber Cafe. Apam hili leida leiakha atam mazangkhavai kharā khuimilu. Ishiwui guest of honour nathumli ngaraida lei. Khareli Royal Gathering. Royal Gathering. Kakhaneli Hillsman. Kakhaneli Hillsman. Kakathumali Robert Leishangthem. Robert, Sir Robert nala Kha khamateli Yarmi Kashung. Yarmi Kashung. Thingnei ringakhunki kachi shanao kala mayarnaobingna ready sāmilu. Shanaowuili Tangrei eina Alungtang, Tangrei eina Alungtang. Thingnei ringakhun shanaowui Ningshilāk haira, ishiwui guest of honour Wungpam L Shimray, Chairman Ato Longphangli. Tangrei eina Alungtang shanaowuili, mayarnaowuili Alungtang eina Khararpungtang. Alungtang eina Khararpungtang, kala shanaowuili Tangrei eina Alungtang. Khavao khon hi shādaleiakha ground li report sāmilu, ningshinara. Ngarān mamānda leilaga akhamawui program hi chitheimiluishitke. 18 Marun 2025, ithumwui Chief Guest hi Aleng Zingkhai, Guest of Honour na Magre Hongrei. Arrival of Chief Guest 11 AM, Hokharai Phungpha K Shimrah. Haokaphok seihā Reverend Doctor E Shaiza, Pastor Phungyo Baptist Church, NTN PA. Samkhangarok tui kala presentation hi Timon L Shimray, Co-Convener Organizing Committee. Kashitui Magre Hongrei, Special Number Raingampan Kasar, Speech Aleng Zingkhai. Ngareo ngahānkhuikaki kaji khareli khamahon, kakhaneli laa khanganui, kakathumli thingnei ringkhangakhun, kamateli essay, kaphangāli rai khangathat, katharukli khangatuk, kashinili zeipa kaphar, kachishatli solo. Kala hiwui kakup seihā hi James L Shimray na sāmira. Mayarnaowui thingrei ringkhangakhun hi Alungtang eina Khararphungtangna ngakhunki kachina, kala shanaowuili Tangrei eina Alungtangna ngakhunki kachina, khaninishina ready sāmihaolu. Kala anishiwui kupngashida Greenland eina Viewland Zone 1 hina shanaowui anishina ngakhunra, kala mayarnaowuili Kasomtang eina Naphangtang, Kasomtang eina Naphangtang hina ngakhunluishitra. Arui ngakhunki kachi hina mayarnaowuili Alungtang eina Khararphungtang, shanaowuili Tangrei eina Alungtang. Mayarnaowui atam mashaikhavai Greenland eina Viewland Zone 1 na lam ngarānmi mamānhaolu. Viewland, shanaowui Greenland eina Viewland la ngarānmi mamānhaolu. Mayarnaowuili Kasomtang eina Naphangtangna la ngarānmi mamānhaolu, ningshinara. Mayarnaowui thineiru khangakhun, Alungtang eina Khararphungtangna ngakhunlaga Khararphungtangna yuira, yarui saikorana Khararphungtangwui vang pāng kapemmi luishithaosa ningshinara. Ara shanaowui thineiru khangakhun hi Tangrei eina Alungtang ngakhunda khaleina, Tangrei eina Alungtang ngakhunda khaleina. Arui shanaowui thineiru khangakhun hi Tangrei eina Alungtang ngakhunda khaleina, kala ani chi khangakhun, ngakhun kakup ngasida Greenland eina Viewland Zone 1 ani chi ngakhunra shanaowui. Arui ngakhunda khalei hina Tangrei eina Alungtang ani chi ngasida Greenland eina Viewland Zone 1 ani chi ngakhun luishitra. Arui thineiru khangakhun Tangrei eina Alungtang shanaowui, Tangrei eina Alungtang khangakhun chili Tangreina yuira. Tangreiwui vang yarui saikorana pānglāk eina pāng kapemmi luishithaosa. Ningshihaira. Ara ishiwui thineiru shanaowui ngakhunki kaji hi Greenland eina Viewland Zone 1. Greenland eina Viewland Zone 1 hi ngakhun luishitra. Participants bingna atam mashaila, khavao khon hi shāda leiakha ground li kathakwui lungli report sāmilu, Greenland eina Viewland Zone 1. Shanaowui thingneiru ngakhunki kaji hi Greenland eina Viewland Zone 1. Greenland eina Viewland Zone 1. Tang akha report sāhaira, tang akhapa shi marāranga, akhapa shina Khavao khon hi shātleiakha mazangrangakha kathākwui lungli ground li report kasāmilu, ningshinara. Hunphun Luira Night, 17 Marun 2025. Artist rāki kachibingna Ningshang, Yungyung, Shimreingam, HD Baiso, Rayami C, Raitim Kabai. Hibing hina arama perform sāmiki kachina, chieina yarui saikorana Luira Night mapung phālāk eina athumwui performance rāyangluishitsa. Atamna pung 6 PM, host na Iguiru L Shimrei, Themngahan Shaiza, haokaphok seihāna Reverend Zaklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, samkhangarok tui kala presentation hina Thotharin Shingnaisui, Accountant, Organizing Committee, short speech na Captain Samson Chacho, CAO WTR retired, speech Dr. Kapangring A Suirang, CMO Ukhrul, kakup seihā Seth Rakui, Associate Pastor, Phungyo Baptist Church. Hina arama ngazin Luira Night wui ngarān ngayeibingna. Shanaowui thingnei ringakhunki kachi Greenland eina Viewland Zone 1. Greenland eina Viewland Zone 1, Viewland Zone 1 hina report masāthu kata Greenland li walk over mihaira. Greenland li walk over mihaira. Rai khangathatwui hi participate sāki kaji kala serial chi hāngtāmike. Khareli Luiyainao eina Viewland Zone 1. Serial 1 li Luiyainao eina Viewland Zone 1. Serial 2 li Tangre eina Alungtang. Tangre eina Alungtang. Serial 3 li Konghang Yi eina Meizailung. Konghang Yi eina Meizailung. Serial 4 li Naphang eina Kasomtang. Serial 4, Naphang eina Kasomtang. Serial number 5 li Viewland Zone 2 eina Khararphung. Viewland Zone 2 eina Khararphung, serial 5. Serial number 6 li Awontang eina Awungtang. Awontang eina Awungtang. Ithumwui ngareo ngahān hi atam mazangla khuikāpai khavai nathumna khangarān kasā milu. Kachishat, Miss Luira kala top 3 wui vang, Mr. Robert Leishangthem na, sponsored from Chimwui eina, free admission and no fees for 1 year membership for Miss Luira, chiya top 3, and admission with 6 months gym membership free for subtitles holder. Hi ana sākhamine, Robert Leishangthem na sākhamine hi. Chieina ngasoda wrestling, chi All Tangkhul first place li 1 skater plus 1 kg energy drink, second place li 1 shaker, chi wrestling open. Wrestling open wui first place li 1 shaker plus 1 kg energy drink, tug of war wui vang winner li 12 shakers, chieina Zeibu Kapharwui vang first place li 1 shaker plus 1 kg oats, second place wui vang 1 shaker, rai khangathatwui vang first place team chili 3 shakers, second place wui team li 3 shakers hi ana sākhamine. Chieina ngasoda cash prize hi 5000 hila midalei. Panglāk eina Mr. Robert Leishangthem wui vang, ithumwui Hunphun Luirawui vang chigatmida khalei chiwui vang, yaruina panglāk eina pāng kakaphe mise. Ningshilāk haira. Yaruiwui vang kala ithumwui ringkaphā pao, Robert Leishangthem na ithum HKL wui vang 12 shakers miluidalei. 12 shakers hi ana miluidalei. Pāng panglāk eina yaruina kakaphe mise, ningshilāk haira. Thingneira khangakhun, women's wui Kasomtang eina Kahumtang, kala mayarnaowuili Kasomtang eina Naphangtang. Thingneira khangakhun, shanaowui Kasomtang eina Kahumtang, Kasomtang eina Kahumtang masākapaiwui vang akhama ngareora, akhama ngareora, chieina participants bingna akhama ngareora kaji hi shaptitda akhama participants mashoila rāmilu, Kasomtang eina Kahumtang, women's tug of war. Ningshira. Rai khangathatli zangki kaji tang kachivali phaningngasak khangai, ithumwui rai khangathat hi atam mazangkhavai, serial number 1, Luiyainao eina Viewland Zone 1 na khangarān kasā milu. Chiya serial number 1, Luiyainao eina Viewland Zone 1 na khangarān kasā milu, atam mashaikhavai, ningshilāk haira. Rai khangathatwui judges bing chiya, Shangreikhai Rukui, Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Rai khangathatwui judges, Shangreikhai Rukui, Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Yaruili hāngchitheiluishitda leiya, ajawui Luira 2025 Hunphun Luiruwui sound system kala live zatmida khalei hi Messenger Sound kala SA Live anishina zatmida khalei singmi ithumshina singda khaleina. Messenger Live, Messenger Sound kala SA Live. Chieina ngasoda kachikathāna yorlaowui presentation masamphangla ungkahai saikorana aja pung 4 Shanao Longwui conference hall li rākhuimipaira. Yorlao presentation masamphangrang chibingna pung 4, aja ngazin pung 4wui eina Shanao Long conference hall li rākhuimipaira. Ningshihaira. 2025 Hunphun Marathon Race li, race wui T-shirt la yormida leiya. Kachikathāna khuingai leiakha red tent chili vākhuimilu, red tent cafe wui ngalem chili red tent, tent kahunga chili yormida leiya, lupā 200 mang eina yormida leiya. Kachikathāna ningchāngakha vākhuimipaira. Ningshihaira. Ngarān mamānda leilaga, athang judges bingwuili pāngsin ngarānhailaga makhuirangda khaleibing, nathumna mangāli shoklaga kakhuimilu. Hiwui pāngrān hi, ishiwui convener Ungsorin Raguina khangarān mihaolu. Ishiwui convener Ungsorin Raguina khangarānmilu. Athangwui judges bing, pāngrān makhuirangda khalei, presentation makhuirangda khaleibing chi mangāli shoklaga kakhuimilu. Ningshilākra. Rai khangachatvui judges, Shangreikhai Ragui, Godfreyson Singkhai, David Sareo, Haola, Trio judges, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Ragui Tungsa. Khangatukui judges, Ngawarpai Ragui, Dishing Raleng, Rinsongam AS. Nathumna apam hili leida leiakha, kala nathumwui pāngrān hi masamphangrang leiakha, ishiwui convener Ungsorin nana khangarānmilu. Nathumna apam hili leida leiakha, atam mazangkhavai mangāli kālaga nathumwui pāngrān chi khangarānkhuimilu. Rai khangachatvui judges, Shangreikhai Ragui. Godfreyson Zingkhai, David Sareo. Khangatukui judges, Ngorpei Rukui, Tishing Raleng, Rinsongam AS. Ngorpei Rukui, Tishing Raleng, Rinsongam AS. Haolawui judges, Vareso Vasha, Lungshim Kasar, Rukui Tungsa. Maleida leimakha ishiwui presentation hi hina ngasāmsāsa. Ningshilāk haira. Shanaowui thingneiru khangakhun khararpung tang eina awung tang akhama ngareora, chieina participants bingna ready sāmilu akhamawui vang, khararpung tang eina awung tang thingneiru khangakhun shanaowui. Tang kachivawui participants bingli phaningung sākhangai ithumwui rai khangathat hi sāpaikhavai Luiyainao eina Viewland Zone 1, chiya serial number 1 khani, Luiyainao eina Viewland Zone 1. Nanishiwui atam chi kazangkhuimilu, ithumwui program hi. Ithumwui program hi atam mazangkhavai, rai khangatha CA1, Luihainao eina Viewland Zone 1. Nanishina, nanishiwui atam hi kakhuimilu, ningshilākra. Rai khangatha hi ngarān mamanda leilaga ishiwui presentation atam khuiluihaoga. Chieina ishiwui presentation hi mikhavai ithumwui co-convener Swaraj Samuel L Shimrayna khangarān miranu. Khareli Sam Food Court. Khareli Sam Food Court. Kakhaneli Tago Jamir. Chiwui thili Simple Solution. Chiwui thili Ungreyo Sareo. Hiwui presentation hi ithumwui co-convener Swaraj Samuel L Shimrayna pāngrān hi khamiranu. Khare sāda Sam Food Court. Laga, Simple Solution, Simple, Ungreyo Sareo. Ungreyo Sareo. Downtown Cafe. Downtown Cafe. Chiwui thili Lakisan Shingnaisui. Chiwui thili Lakisan Shingnaisui. Chiwui thili Sir Singh, LS School teacher, Sir Singh. Chiwui thili Solan Ronre, Solan Ronre. Maleida leimakha ishiwui presentation hi kakhaneli khuiluinaoga. Ningshilāk haira ishiwui co-convener Swaraj Samuel L Shimrayli. Ran mamanda leilaga presentation atam khuiluihaoke. Presentation hi mikhavai ishiwui co-convener Timon L Shimrayna khamilo. Khare sāda Songam Ragui, Asher Ruleng, Akan Ruleng, A.S. Ningmi, Elvis L Shimray, Rinyo Kashung, Singyao Kashung Shimray, Rammayo Chiphang, L.S. Mashunrin, Ungchitun Ungrei, Prem Luikham, Panshok Luikham, Zaklei Kaping, Pastor BBC, Ngalengchon Kasomoshi. Nathumna apam hili leida leiakha, nathumwui present pangran chi kharā khuimilu, khareli Songam Ragui. Mi mashā maleisālala shimkhur rāda leiakha, shimkhurna kharā khuimilu. Mashā marāsālala shimkhur rāda leiakha, shimkhurna kakā khuimilu. Ithumwui hi atam mazangkhavai, shimkhur leida leiakha, shimkhurnala kakā khuimilu. Songam Ragui, Asher Ruleng, Akan Ruleng, A.S. Ningmi, Elvis L Shimray, Rinyo Kashung, Singyao Kashung Shimray, Rammayo Chiphang, L.S. Mashunrin, Ungchitun Ungrei, Prem Luikham, Panshok Luikham, Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church, Ngalengchon Kasomoshi. Ngarai mamanda leilaga ina well wishers bingwui chi pātāmiluishitke. Khareli Songam Ragui, Asher Raleng, Akan Raleng, A.S. Ningmi, Elvis L. Shimray, Rinyo Kashung, Singyao Kashung Shimray, Ramayo Chiphang, L.S. Mashunrin, Ungjitun Ungrei, Prem Luikham, Panchok Luikham, Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church, Ngaleng John Kasomoshi. Ishiwui co-convener Timon L. Shimrayna pāngsin hi khangarān miranu. Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church. Ningshilāk haira, yaruina pāng panglāk eina kakaphe mise. Chieina ngasoda, ishiwuili Vaomathot Shimrana Hunphun Luirawui vang cash prize, cash hi rupees 5000 midalei. Chieina Meisang Kapingnala rupees 3000 midalei. Yaruina aniwui vang pāng panglāk eina akashida kaphe malise, ningshilāk haira. Kachishat rai khangatat hi atam mazangkhavai serial 1 to 6 hina hili leida leiakha report kasāmilu. Serial 1 li Luiyainao eina Viewland Zone 1. Serial 2 li Tangri eina Alungtang. Serial 3 li Konghangyi, oh no, Meizailung. Serial number 4 li Naphang eina Kasomtang. Serial 5 li Viewland Zone 2 eina Khararphung. Serial number 6 li Awontang eina Awungtang. Tang kachivali phaningungngasakngai, participant sāki kaji tang kachivali phaningungngasakngai, apam hili leida leiakha, ithumwui ngareonghan hi atam mashaikhavai ground hili, maningakha ithumwui announcing booth li report kasāmilu. Ithumwui hi mathang mathang eina atam mashaila zatvāpaikhavai announcing booth li report kasāmilu. Rai khangatatli zangki kaji tang kachivana announcing booth li report kasāmilu. Kaja ishiwui serial number marāranglakhala hili report kasāmilu, ningshilākra. Ngarān mamānda leilaga kachishat akha sāluike, ishiwui khangatuk, Old Town wui khangatuk hi atam mashaikhavai ina serial 1 to 4 hi chitheimike. Serial 1 li Khararphung eina Awontang, Khararphung eina Awontang. Serial 2 li Luiyainao eina Awungtang, Luiyainao eina Awungtang. Serial 3 li Meizailung eina Alungtang, Meizailung eina Alungtang. Serial 4 li Kasomtang eina Naphang, Kasomtang eina Naphang. Hi rai khangatat khupngashida ithumwui atam mashaila khangarān mihaisālu. Khangatuk chi Old Town wui khangatuk hila atam mashaila tang kachivana khangarān mihaisālu, ningshilākra. Arui rai khangatha sāki kaji hili, Luiyainao Tang eina Viewland sāki kajina kha Viewland marāthu kata Luiyainao Tangli walk over mihaira. Luiyainao Tangna yuihaira first round hi. Ara second ngareoki kaji hi Tangna, Tangrei eina Alungtang, khavao khoni shāda leikha, kathākwui lungli ground li report kasā milu, Tangrei eina Alungtang, chi kupngasida, Naphang Tang eina Kasom Tangnala ready sāmisālu, ningshinara. Arui rai ngathat sāki kaji Tangna, Tangrei eina Alungtang, Tangrei eina Alungtangwui participants na khavao khoni shāda leikha, ngareongkhanki kajiwui ground li report kasā milu, ningshinara. Chieina ngasoda yaruili phaningungsakkhangai ithumwui ground alung hili tharda kala khamakhao masāda khavai chieina ithumwui ayar ayarli corner li dustbin haimida lei, kashap eina tangda nathumwui khamakhao masādala dustbin li kasangmilu, ithumwui khamakhao saikora chi dustbin li kasangmilu yarui saikorali saklāk eina kapona, ningshilāk haira. Rai khangatha zangki kajibingli remind sāluishitda leiya. Ishiwui referee wui shong eina color half pant hi color kazik, blue kala kahunga hi masangmilu jida leiya. Color black, blue, color red hi masangmilu jida leiya. Ngareo tharan chieina nathumna kavā khon hi shāda leiakha note kasāmilu, color half pant kazik, blue kala red hi masangmilu, ningshinara. Rai khangathatli Tangrei eina Alungtang, Tangrei eina Alungtangwui participants bingna ground li kazangmilu, ningshinara. Arui rai khangathat sāki kaji tangna Tangrei eina Alungtang. Chiwui thili Konghangyi eina Meizailung sāki kajili Konghangyi marāthukada Meizailungli walkover mihaira, rimeida information sākahai chiwui vang Meizailungli walkover mikahai kasāna. Chiwui thili Naphangtang eina Kasomtangna ready sāmilu. Viewland Zone 2 kala Khararpungtangnala ready sāmilu, kala Awontang eina Awungtangnala ready sāmilu, atam mashaikhavai, ningshinara. Rai khangathatwui kachat sāli, arui ngareoki kaji hina tang khani hina Tangrei eina Alungtang, kala kakathumali Konghangyi eina Meizailung ngareoki kajili, Konghangyi marāthukada Meizailungli walkover mikahaina, kala Naphang eina Kasomtang, Naphang eina Kasomtang sāki kajilila, Kasomtangwui hi marāmara chida Naphangtangli walkover mihaira, Naphangtangna yuihaira. Kaphangāli Viewland Zone 2 eina Khararpungtangnala ready sāmilu, kala katharuka shina Awontang eina Awungtang, nani khani shinla ready sāmilu, atam mazangkhavai. Ngarān mamānda leilaga, ashama Luira Night wui program kashena chitheimige, ishiwui Chief Guest hi, Doctor Kapangring AS, CMO Ukhrul, Guest of Honour, Captain Samson Jajo, retired CAO WTR. Chiwui thili ishiwui special invitees bingna, Doctor Reisangmi Raikhan, MS District Hospital, Doctor Lucy Shaiza, CMO Kamjong District, Doctor Pamza Luikham, Senior Medical Officer, khamateli Doctor Michael Kaping, Medical Officer, kaphangāli Doctor Yasing Shaiza, katharukli Somatai Shaiza, Social Worker, kashineli Kharsing Kaping, Lieutenant Colonel, Territory Army, kachishatli Lumi Shingnaisui, CO CISF, kachikoli Otuithan Rukui, Major, Indian Army, katharāli Thotngam Kaping, Steering Committee, Naga Army. 11-li Jacob Shaiza, 12-li Makuimi Luikham, 13-li Kuireng Rukui, Major Indian Army, Kuireng Rukui, Major Indian Army, 14-li Yaime Rileng, Major Naga Army, kala chiwui ashama ngayaowui host hi Ikmuira L Shimray eina Themanghan Shaizana sāmira. Haokaphok seihā hi Reverend Zaklei Kabing, Pastor Phungyo Baptist Church na sāmira. Sākhangarok tui kala presentation hi Thotharin Shingnaisui, Accountant, Organizing Committee, short speech na Captain Samson Chaju, CEO WTR, retired. Speech na Doctor Kabangring AS, CMO Ukhrul. Kala ngayaowui kakup seihā hi Seth Rukui, Assistant Pastor Phungyo Baptist Church na sāmira. Hithāda ashamawui luiranai tui ngarān ngayei hi sāhaidalei. Kala langmeida ashama luiranai tui artist bing chiya Ningshang, HD Paiso, Yungyung, Riyami, Shimreingam, Reidim Kapai, hibing hina ithumli lumshao rāsāmiki dalei, yarui saikorali phaningung ngasakkhangai, ashamawui luiranai thili saikorana kharā yangmiserlu kala kakatom eina ngasoda kharā zangmiserlu da phaningung ngasakkhangaina, ningshilāk haira. Rai khangatha chi sāmida leilaga, akhomawui program yaruili teomeikha highlight mika, 18 Marun 2025 at 10:30 AM. Arrival of Chief Guest, 11 AM. Okharai, Pungpha K Shimrah, haokaphok seihā, Reverend Doctor E Shaiza, Pastor, Phungyo Baptist Church, NTNBA. Samkhangarok tui kala presentation, Timon L Shimray, Co-Convener, Organizing Committee. Kaja tui, Magru Rala Hongrei. Special number, Raingamban Kasar. Speech, Aleng Zikhai, kala akhama Singka Chingreo Mahanbing china, khamahon, laa khanganui, Tingneira Tug of War, essay, Raikathat, khangatuk, All Hunphun Tang and N Open, solo, kala Zeipu Khangapu, hi singkara, kakup seihāli James L Shimray, hina akhamawui singka kaji program na, ningshira. Arui sāda khalei hi Tangrui eina Alungthang sāda khaleina. Anishi khuisoda Viewland Zone 2 eina Khararkhangthangla ready sāmilu. Kala chiwui thili Awungthang eina Awungthangla ready sāmilu, ningshinara. So, arui rai khangathak kasāli Tangrui eina Awungthang. Khangareoli Tangreina yuira, Tangreiwui vang yarui saikorana apāng akshida panglāk eina kaphemiluishitsei. Tangreina yuira. Ara Viewland Zone 2 eina Khararphungthang. Viewland Zone 2 eina Khararphungthangwui participants bingna khavao khoni shākha ngareokhavai ground li thakta zangmilu, ningshinara. Anishi kupngasoda ready sāpaimeikhavai, Awonthang eina Awungthangnala ready sāmilu. Awonthang eina Awungthang. Campaign announcement. Yaruili theingasakli, 2024 wui thāda 2025 Hunphun Luira Nitrei hili eco-friendly Luira Phanit campaign khuikādalei. Khangachā timlon kala ithumwui aman kasaka ngalei hi mazakshi khavai kasā campaign hi rākhara atam kala rākhara thotwui vang phākhavai khamataiya pheikar ngasāya. Ithumwui ngashan mayonda ngashan hiwui aman kasak mashimān khangasak eina ngasoda ithumwui ngalei hili mazakshi khavai khangak darkar sai. Eco-friendly Luira Phanit campaign li shurda phanit hili plastic khamakhao suita khangasak kala sakkha shichinda hirhaoki kaji plastic bottles masingmana. Yaruiwui vang tarakhong eina paper cups haimidalei. Kachichāwui tara bottles singzat ngarok khavai saklāk eina kasatdalei. Kala khamakhao ayur ngatateida kazip kakhui akhong khaimi kahai chi shurkhavai poli. Awo ayiwui ngashan khamayon eina ngasoda ithumwui environment ngākkhuisa kaji hi yaruili saklāk eina kasatli. Arui rai khangathat hi sāki kaji hi Viewland Zone 2 eina Khararphungthang sāki kajina, kha Viewland Zone 2 hi report masāthuakha Khararphungthangli walk over mihaira. Chieina arui Khararphungthangna yuihaira. Ara Awonthang eina Awungthang, Awonthang eina Awungthangwui participants, players bingna kathākwui lungli ground li report sāmilu, ngareo ngahānli singkaluishitsa, ningshinaira. Ajawui eco-friendly Luira Phanit campaign hi Enfocal, 2S kala Tribeco wui ngachon khami zangda khuikakāna. Phākhameiya akhama kaho chiwui shongza ajawui otsak eina haophokra. Environment mazakshi khavai kasā hili ithum khokkha sālāksa. Eco-friendly Luira Phanit campaign ot kasāla yangkasangli Saint Joseph College BSW department nala ngachonmidalei. Khamathā kashāng environment masāshimān khavai kasāli ningsangda Saint Joseph BSW department na khangachā timlon khamang kakhui otsakli sharuk khuirāshungda khalei theilaga mayāngailāka. Campaign hina naoshinaolila theithangmei ngasakta environment li masākaza otsak hi shurngasakdalei. Athumna leader heroes da zatdalei. Kaphā ot ngarut kakhuili kakatom sāmanla midalei. Ningshilāk haira. In continuation with our commitment from last year, we are celebrating this Luira Phanit the eco-friendly way. As we honor our rich cultures and traditions, let's also protect the land that sustains us. Join us in the eco-friendly Luira Phanit campaign and help keep our festival clean and green. Under this campaign, we urge you to skip the single-use plastic bottles. Let's cut down on plastic waste. To refill your water at the stations set up around the venue. We are also providing paper cups for your convenience. Follow this year's campaign theme, No to Litter, and please use the dustbins. Kindly make sure to follow waste segregation set up here at the venue. Affordable water bottles are available if you need them, but it will be awesome if you bring your own water bottle. Pictures to our little heroes, children who are part of the campaign with their eco-friendly practices. And a big shout out to Do As and Focal and Tribal Goo for helping us make this festival greener. Today, we have volunteers from the BSW department of Saint Joseph College, Ukhrul. We highly appreciate the department for its continuous and active participation in environmental conservation. Let's celebrate responsibly with the eco-friendly Luira Phanit campaign. This year's theme is No to Litter. Remember, our land, our treasure. Together, let's say no to litter. Thank you. Awontang eina Awungtang participants zangrokda leiya, atam mazangluila nathumna kathākhui lungli ground li kha zangmilu, ningshinara. Kachishat sāli volunteers kathum announcing booth li kathākhui lungli kha rāmilu. Volunteers mati khavao khoni shat leikha announcing booth li kathāk lungli kha rāzangmilu, ningshinara. Rai khangathat, Awontang eina Awungtang haophok khavai ngarān leilaga volunteers matila announcing booth li kha rāmilu kala rai khangathat hi kupkasida ithumwui khangatuk hi khuikara. Chieina participant saikorana atam mazangla nathumna ready sāmimanlu, khavao tharan kala khangkao tharan nathumna kathākhui lungli zangmida ithum atam chālāk eina kupsangda arama Luira Night la atam kachāwui lungli ithumna pamluisa kaji hi yaruili hāngchitheiluishitda leiya, ningshinaira. Rai khangathat hi kupngashida ithumwui khangatuk hi khuikāluishitra, khangatuk hi Old Tangna khuikā kajina, chieina tang zangki kajibing hi yaruili hāngchithei leiya. Khararpung Tang, Awon Tang, Luiyainao Tang, Awung Tang, Meizailung, Alung Tang, Kasomtang kala Naphangtang, nathumna khavao khon hi shāda leiakha participants bing chi ready kasāmilu, atam mazangluila hikup ngashida ithumna ngareo ngahān akhava chila singhaosa, chieina nathumna khavao khon hi shāda leiakha ready kasāmilu, ningshinara. Rai, khangatha hi sāmamānda leilaga ina donors bingwui aming pāshokmige, chieina hibing ina apam hili leida leiakha, maningakha shimkhur rāda leiakha presentation wui vang khangarān kasā mihaisālu. Khareli Arthur Ojiyo Chiphang, kakhaneli A.S. Sida, kakathumli Angam Shaiza, khamateli Chiching Rumthao, kaphangāli Kuireng Rukui, katharukli Vaorei L. Shimray, kashineli Sara Kashung, kachishatli Tamayo Kashung, kachikoli Ningshim Shaiza, katharāli Thotchang Luikham, tharāda akhali Ringphami Rukui. Vaoshok kahai mibing hina apam hili leida leiakha presentation wui vang kala shimkhurna presentation wui vang khangarān kasā mihaisālu. Kala ishiwui presentation hi mikhavai, ishiwui khayāshi kapaiya Pastor Khanmi Luikham, SDA Church Khararphung Tangna khangarān miranu. Ithumwui Pastor Khanmi Luikham, SDA Church Khararphung Tangna presentation hi khamishokranu. Khareli Arthur Ojiyo Chiphang. Mashā marāsālala shimkhur leida leiakha shimkhurna kakakhuimilu. Arthur Ojiyo Chiphang. Ithumwui khayāshi kapaiya Pastor Khanmi Luikham, nathumli ngaraida lei, chieina atam mazangla nathumna khavao khon hi shāda leiakha kala shimkhurnala kakakhuimilu. Arthur Ojiyo Chiphang, A.S. Sida, Angam Shaiza, Chiching Rumthao, Kuireng Rukui, Vaorei L. Shimray, Sara Kashung, Tamayo Kashung, Ningshim Shaiza, Thotchang Luikham, Ringphami Rukui. Maleiakha Nimshimra Chiphang, Kharkhui Raleng, Winson Kashung, Rinmibei Shaiza, Leiyopam Rumthao, Shims Cafe, Zion L. Shimray, Orchuinan Kasar, Akhui Kasar, Kharsing Kaping, Anderson Shaiza, Leiyapam Lungleng, Chukmi Rukui, Nabin Chiphang. Awoming Luikham. Hili leida leiakha nathumwui aming vaokida chi serial eina maningsālala, hili leida khalei saikora nathumna mangāli rālaga nathumwui present chi kharā khuimilu. Serial eina maningsālala, ina vaoshok kahai aming hili leida leiakha mangāli kharā khuimilu. Atam mazangkhavai, kala mashā marāsālala, shimkhur leida leiakha kharā khuimilu. Chiwui thili Yari Hotel, Yoyingla Zingkhai, Mashun Singh Vasha, Rinchui Shaiza, Joy Muinao, Munggung Bakers, Shangreiphao Vashum, Orin Awungshi. Rai khangatha chi sāmungda leilakha, arui, ikushida sāki kaji games ngareohang hāngchitheili shitla yaruili. Khangatuk khuikara wrestling, tang tang eina sāki kaji, kala tang zangki kajibingna, Khararbung tang, Awon tang, Luiyainao tang, Awung tang, Meizailung, Alung tang, Asom tang, kala Napang tang, hibingna sāki kajina, participants bingna ready sāmi mamanlu ningshinara. Ishiwui Pastor Khanmi Luikham, SDA Church Khararbung tangli ningshilāk haira, maleida leiakha ithumwui donors bing hi khanaobali presentation hi khuikāluinaosa, ningshilāk haira. Ajawui kakum seihā hi, ithumwui Hunphun khararnao sāda khalei, Sirapui AS na sāmira, Hunphun khararnao sāda khalei, Sirapui AS na sāmira, ishiwui kakum seihā hi. Arui rai khangathat kasā chili Awungtang eina Awon-tang khangareo chili Awungtangna yuihaira, Awungtangwui vang, participants bingwui vang yarui saikorana akshida pāng phemili shitsei. Ningshihaira. Rai khangathat hi arui hina khangachang sāhaira, ara khangatuk arm wrestling hi haophok khavai sāsei. Volunteers bingna khangatukwui khuikākhavai ready preparation chi kateokha kha yangsangmida sāmihaosei. Khangatuk hi khuikāpai khavai ithumwui ground hili volunteers bingna hangkha chi ground li ready kasāmilu. Khangatuk hi khuikāpai khavai volunteers bingna hangkha chi ground li ready kasāmilu. Ishiwui volunteers bing. Kachishat, rai khangathatli zangki kaji participants katongli phaningung ngasakkhangai, akhama rai khangathatli kazang tharan, judges bingna judge sāpai khavai kala yangpai khavai hāngkharā athishurda nathum uniform maningla ground alungli mazangpaimara, kala playpen hi kachar masangmilu. Nathum uniform maningla participants bing alungli mazangpaimara, kala playpen hi kachar masangmilu. Ningshilāk haira. Yaruili remind sāluishit leiye. Arama Luira Night li perform sāki kaji band bing hina Naga Horn, Firing Line, Featherheads, Ngareuso and the Tali Band, Baba Band. Ngareuso and the Tali Baba Band. Hibing hina perform sāmiki kajine, kala artist bingna Ningshang, Yungyung, Shimreingam, HD Baiso, Rayami C, Reitim Kapai. Hibing hina ashama perform sāmiki kajine. Yarui saikorana Luira phanit machushoklāk eina ithumna hilila rāngarumluishitsa kaji hi yaruili hāngchitheiluishit leiye, ningshinaira. Khangachukwi khangarān ngayei sāmahungda leilakha, participants bingli remind sāluishitngai leiye, zangki kaji tangbingna ready kasā milu, preparation kupkasāda ithumna ngareo ngahān khuikāhaosa, chieina atam mazangluila, nathumna ready kasā milu kaji hi remind sāluishit leiya, ningshihaira. Khangachuk wrestling wui preparation hi kuphaira, chieina participants saikorana khavākhon hi shatleikha ground alungli kazangmilu, ningshinara, kala volunteers bingna ishiwui plastic chili zatda khalei, phanda khalei chi nathumna khayangsangmihaolu, ningshinara. Tang zangda khaleibingna Khararphung versus Awontang, Luiyainaotang versus Awungtang, Meizailung versus Alungtang, kala Kasomtang versus Naphangtang. Tangbing hi khavākhon hi shatleikha Nathumwui participants bing chi ready kha sāmilu, ningshinara. Ngareoso Jiphang, nana apam hili leida leiakha, Ngareoso Jiphang announcing booth li report kasā milu. Ngareoso Jiphang, nana apam hili leida leiakha, announcing booth li report kasā milu. Ningshilāk haira. Khangatukli zangki kachibing participants bingna ground li thakta report kasā milu, ningshinara. Khararpung Tang, Awon Tang, Luiyainao Tang, Awung Tang, Meizailung, Alung Tang, Kasom Tang, Naphang Tang participants bingna ready sāmilu. Khare sāda Khararpung Tang eina Awon Tang ngareora, chieina Khararpung Tang eina Awon Tangwui participants na kathakwui lungli report kasā milu, ningshinara. Khangatuk hi kakup eina ngasoda Haola la leira, chieina Haolawui competition participants bingla ready kasā milu. Yaruili chitheiluishitda leiya, atam hi ngazeehaokada, kala aram ngazin program la leihaokada, participants bingli request sāluishitda lei, nathumna khoni shāda leiakha kathakwui lungli, ground alungli kazangmihaolu. Khararpung Tang eina Awon Tang, Khararpung Tang eina Awon Tangna report kasā milu, ningshinara. Luiyainao Tang eina Awung Tangnala ready kasā milu. Luiyainao Tang eina Awung Tangnala ready kasā milu, ningshinara. Check. Hello. Hunphun Luira 2025 wui khangathuk, Tangtangwui khangathuk haophok haora. Yaruili kala Tang kachivali chitheimi khangaina khangathuk hi wor khanimang ngathukki kajina. Kali kathā wor kaship haida draw tāhaiakha, khangathuk alungwui eina makhuila, ayarwui eina mi akha hosanglaga ngathuk ngasakluira. Chieina draw tāhaiakha sāngda mangarai khavai, Tang kachivana chi ngarānmi khavai rimeithuida chi chithei khamina. Kachithei sāda leiya. Athang rai khangathatli sing, judges bingna whistle kasing chi nathumna announcing booth li kha khuirāmisi chiakha ningshinara. Rai khangathatli kasing whistle chi nathumna singzat leiakha announcing booth li kha khuirāmilu, ningshinara. Laga, akhanava complain sā atamli, referee na mahāngsangngai nangda, mang, thāda, boycott eina mahāmro. Awa manglamne, Shambat eina awa manglamne. Hi yanglu. Athumli democracy sāi. Hithāda kasing hiya, hi manamda mipaimara. Yang, hili singmokpai. Hi kasing atam hi manam zangmipaimara. Chiva, nangtukpaine. Awa mang, awa mang. Paktai de. Chieina, suknga atamli, khirik sāli teomei sākha, hithāda kasā atamli hithāda tiri kanamngai chi. Chi masāpaimara. Yang, yang hithāda ngatukmalaga pāng chi, hithāda sā chi, chi masāpaimara. Yang, kala da hāngkahai bing chi, mahāngkahai, yang ngor sā. Yang, khangateibing chi. Chok, ready? Okay, pamzang mihaolu laga. Go! Ready? Ready? Kachishat sāli, Wungneo NS na sāli leidalei kha, kathākwui lungli announcing booth li report kasāmilu, ningshinara. Hāngchitheili leiya, Wungneo NS na ground alungli leidalei kha, kathākwui lungli announcing booth li kha report kasāmilu, ningshinara. Ready? Yes. Yeah. Hello. Pangkam. Cho, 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 chalo, chalo. Yes, cho, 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 cho. Chalo. Yes. In favor, one down. Ready, ready. Deciding goal. Ready? Hello? Go, ready, go. Action bali manammi yo. Okay, okay. Okay, okay, okay. Continue. Awon da ngaina khararphung tuklaga khararphungna yuira. Khangachuk hi Lumlao mahungda leiya, khayangbingla ringphāngarokda leiya. Ara khangachukwui second match hi Luiyainaotang eina Awungtang. Luiyainaotang eina Awungtangwui participants bingna ground li kathakwui lungli report kasāmilu. Kala chikup ngasida Kasomtang eina Naphangtangnala ready sāmi mamanlu, ningshinara. Arui sāki kaji tangna Luiyainaotang eina Awungtang. Luiyainaotang eina Awungtangwui participants bingna atam mazangla khavao khoni shāda leiakha, ngareokhavai ground chili report kasāmilu, ningshinara. Luiyainaotang eina Awungtangna participants bing china kathakwui lungli ground li report kasāmilu. Meizailung eina Alungtangla sāra, chieina ready kasāmilu. Kasomtang eina Naphangtangla ready kasāmilu. Luiyainaotang eina Awungtang hi arui sāki kachina. Katisha, yaruili theingasakngai ithumwui atam hi makhalei athishurda khangatuk hina khangahān khanaowa sāra, ithumwui haola hi akhama sānaora, haola hi akhama sānaora. Kala haola hili misāngaida khalei tangbing chi kathummang rāda lei. Khareli Luiyainaotang, kakhaneli Kashungtang, kakathumli Awungtang. Mamisangrang kaji leiakha kashap eina tangda akhama kathakwui lungli misangkhavai tang participant katongali phaningung ngasakhangaina, ningshilāk haira. First, second, third, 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 ya? Hello. Hello, sir. Ready? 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 Next. Pass, pass, pass. Go, go. Stevenson Longkro. Arui chi, nani chi. Cho, tang khani ni. Arui chi hikathāna. Ha? Same. Hithāda phunglaga, ha? Hithāda phunglaga, hithāda, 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 song phung ziri hai. Song phung ziri hai ko. Chieina, chi ko. Song, atam chi khang ko, song. Chi, ana song, song phung ziri ko, song sāda ya. Chi mayāda ya. Chi, final ko. Cho, continue. Ready? Arui chi chi kong ho, tuk chi yang. Pāng zangzire, kupsang zangzire kajipa chi, kirum sang mu chieina. Mathāmei sāla, akbana kirum sangmei sāla chi. Chiwui eina kachi ko. Chieina chi, masākhavai, repeat masākhavai na, remind sāna. Okay. More thing, okay. Ready? Ready? Yaruina khangachuk hi yangmung leilaga presentation akha singkhangaida leiya, kala presentation hi Ungsorin Rakui, convener nali misangaida leiya. Presentation hi Wungnaoyo L Shimray athang ngathor special number khami ali mingaida leiya, chieina Ungsorin Rakuina na khangarānmilu, ningshinara. Wungnaoyo L Shimray. Naoyo L Shimrayna stage li awui presentation pāngran hi thākha khuimiranu, ningshinara. Pangor, pangor. Sanang sher, pangor. Pangor, pangor. To. To, to. Cho, ningshinaira ishi presentation mikahai ma. To, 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 pangor. Ngathuk mamanda leilaga, ashama Luira Night wui artist bing chitheimika. Khareli Ningshang, chiwui thili H.T. Paiso, Yungyung, Shimreingam, Yamisi, Reithim Kapai, kala bands wui shong eina Naga Horn, Firing Line, Featherheads, kala Ngareoso and the Dali Baba Band. Hibing hina ashama ithumli sāchitheikida lei chili, chieina yarui saikorana ashamala kakatoma eina ngasoda rāyangmiluishitlu da phaningngasakngai, ningshilāk haira. Masayoro. Ina sanang shere, pangoro. Sanang shere. Pangoro. Pangoro, pangoro. Let's go. Cho, cho, cho. Yang. Kathai, kathai. Cho, pangkal cho. Cho, cho. jani ji ko. Yaruili ning khangatei eina ngasoda Ashamwui Luira Night wui artist li khangachei leidalei, chieina chitheimi lushitke. Ngareo and the Dali Baba, Firing Line, Reitim Kapai, Naga Hon, HT Paiso, Yir Chiphang, Ningshang Ngagang, Riyami, Reitim, Winso, hibing hina sāmikida leidalei, chieina Ashamla kakatom eina ngasoda yarui saikorana kharā yangmilu, ningshilāk haira. Khangatuk arui khangatuk chili Yuyainao, Luiyainao Tang eina Awungtang kasā chili, Awungtangna yuikahaina Awungtangwui participants wui vang yarui saikorana apāng phemisei. Ningshire. Meizailung eina Alungtang sāki kachi hili Alungtang marāthukada Meizailungli walkover mihaira. Chieina ngasoda Kasomtang eina Naphangtangwui khangatuk hi, hina khanaowa khangatuk ngasāhaora, yarui saikorana ungkahai masāila, ithumwui program akupla main tangda ithumna zangkhuilaga ripda ungripsa kachi hi nathumli ngakaoluishitda leiye. Khangatuk, khanaowa khangatuk hi Kasomtang eina Naphangtangwui participants bingna ground li zangmilu. Kala ground li zangmahungda leilaga special number yarui saikorana akha nganāngarumsei, Ningmachan Hongreiwui eina ithumna laa akha nganāngarumsei. Khangatuk sāki kachi tang khani china Kasomtang eina Naphangtang, Kasomtang eina Naphangtangwui participants bingna ground wui lungli khazangmilu, ningshinara. Volunteers mi phangā leidalei kha backstage li report kasā milu. Volunteers mi phangā backstage li report kasā milu, ningshilāk haira. Hello, check, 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 check. Meizailung eina Alungtang sāki kachili, Alungtang marāthukada Meizailungli walkover mikahaina, arui khangatuk sāki kachi hina, Kasomtang eina Naphangtang hina sāki kachina. Kasomtang eina Naphangtang hina judge na adjust sā, khikha adjust sāda leilaga, ithumna special number Ningmachan Hongreiwui eina ithumna nganāngarumshitsa. Ina sākajilana onpam lingshokpam. Onpam lingshokpam. Kachang maira maphaning. Leikashiwui tampakli changra holi hunjingkhum. Chukkhamachi saikora imang kashi mangasāhao. Machālu leishion. Mayui mara nachara. Okthui ningkhan mangāli. Kathina la mayuirar. Nao kaphungna shingkham haira. Iwui leishi onli vang marāshung maramasing, chukma machi mapivāra. Ningli yongung luishitra, kola onli onrungai. Thank you. Ningshinaira, ning machang hong rili yarui saikorana. Nganā khuikahai saikorana pāng themili shitsei. Ningshinaira. Remind sāra, okay? Half pant ni kum. Aru jang. Hey, go! Khangachu kasā hili Kasomtang eina Naphangthang sālaga, Kasomtangna yuikahaina, chieina Kasomtang participants kala Naphangthangwui vang, ani khanini shiwui vang, yarui saikorana pāng kaphemi luishithaosa. Ningshire participate sāmikahai saikorali, ara ishiwui program hi kupsang khavai vāpang mai ngareosa, ashama ngazin pung 6 kathā atamli ithum Luira Night leiluishitlei, yarui saikorana rāmi sāluishitlu kaji hi nathumli request sāluishitdalei. Arui kupkhavai ithumna kakup seihā sāda Sirabui AS Hunphun Khararnaoli khangachang seihā sāmikhavai nali ngakaodalei. Yaruina ngathung ngathumvā machiluila, ithumna khanaowa program hi zangkhuida seihā sākhuida ithum ngathanripsa kaji hila request sāluishitdalei. Ara seihā sākhavai hi atam midalei. Seihā sāsa. Khayāra, masotla, saikora samphang khangayā Varivara, Proho Ishāmai. Aja zimiksho, ithumna sāki kaji program saikora, nana kupngasakmida kayākha ningshi do. Hiwui alungli khipālikha kakhanang kakazā hapkakhano maleila, tacham taram eina, kala tāphi eina kupsang khangamiya Varivara, nali ningshi kachangkhatei. Aja nana ithum saikorali yangkhami chithāda, zatvākida khaleiya, rāda khalei program, kala ashamwui program saikorala, Varivara nana ngachonmida, ithum hithāda ngahān khangarok eina, ithumwui mirin leishimeida, khokkha yangkasāda, leikashi ram taisangda, chieina lamnao saikorawui ringkaphā sokhami samkaphanga atam rāngasakmilu. Kala chili rālaga ayarli shimpanlaga hili rāpamda khaleiya lamnao saikoralila, aja Hunphunli Luira Phanitwui sokhami samkaphang thāda, rāzangkahaiya saikora, hili pamda khalei saikora, mirin ringphāmeiranu, leiyāmeiranu, Varivarana mangaina ithum Khristawui mayangda shimkhur akhana da ot kasā kachivali khokkha yangngasālaga katom khangarok chieina Varivarawui wungram tekmateimeiranu. Aja organize sāmida khaleiya saikorana hiyākha chotlaga ngarānmida khalei sāman chi Varivara mashimān ngasakhailu. Kha nana mataimeida somida, yaruili thānkatheiya, yaruili kaching katheiya, yaruili somi katheiya, yaruiwui ningkachāng saikora ungshung khangasaka Varivara organize sāda khalei kala kathāna saikorali nawui makhavāta sokhami tāshungmilu da Varivara nali ningshida masotmira. Nawui mingna mashimānda khayui tekhamatei sāchingranu, Jishu ming singda seihā sāna. Amen. Ningshire, awoli seihā sāmikahai chiwui vang, yarui aram masamphangluinaosa. Chieina ngasoda, volunteer saikorali announcing booth hili rāmisalu da, okay, backstage li rāmisalu da, organizing